Je ne sais pas à propos de vous, ʻAita vau e ʻite nō ʻoutou. Mais j'ai été transporté au ciel à travers ce chant. ʻUa tuʻuhia vau i niʻa nā roto i teie hīmene. Amen. Chers invités, vous n'étiez pas transportés au ciel à travers ce chant ? ʻAita ānei ʻoutou i ʻumehia i niʻa? Donne tout à Jésus. Hōroʻa te taʻatoʻaraʻa ia Ietu. Et c'est formidable d'entendre les Tahitiens le chanter. Mea faʻahiahia ʻia faʻaroʻo tō ʻoutou mau reo. Gloire à Dieu pour vos voix. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua nō tō ʻoutou reo. C'est comme si j'entendais des anges qui chantaient. Mai te mea tē faʻaroʻo ra tātou te reo o te mau merahi. Et nous prions que nos cœurs chantent à Dieu. ʻIa hīmene hoʻi tō tātou ʻāʻau i te Atua ra. Ah, je pense à ce jour où nous serons tous réunis autour du trône de Dieu. Tē moemoeāhia ra vau terā mahana i reira tātou e ʻāmuihia ai. Et nous sommes en train de chanter à la gloire de Dieu. E tē hīmene ra tātou i mua i te terōno o te Atua. J'attends ce jour. Tē tīaʻi ra vau terā mahana. J'hâte le retour de Jésus. Tē tīaʻi maoro nei au teie mahana. Où vraiment nous allons chanter de tout notre cœur. I reira tātou e hīmene ʻāmui ai tō tātou ʻāʻau atoʻa. Et je prie que vous serez là ce jour. E tē pure nei au ʻia tae atoʻa ʻoutou te reira mahana. J'aimerais vous rappeler, mes bien-aimés, Hinaʻaro vau e faʻaara atu i tō mau hoa here. Que après cette rencontre-là, cette prédication, nous allons manger ensemble. I muri aʻe i teie poropororaʻa nā tātou, tē vai ra tā tātou tāmāʻaraʻa ʻāmui. Et il y a ceux qui sont venus, surtout les invités. E tē vai ra te tahi mau hoa manihini. Vous êtes en train de poser la question si vous devrez retourner chez vous et puis retourner ici l'après-midi. Tē ui ra paha ʻoutou, haere atu mātou te fare, ʻaore hoʻi mai i teie ahiahi. On a préparé la nourriture. Terā rā, ʻua faʻaineinehia te tahi māʻa nā ʻoutou. Sois avec nous, sentez-vous libre, vous êtes dans la famille de Dieu. ʻA tomo mai, haere mai i roto i tō ʻutuāfare o Ietu. Et vous êtes des enfants de Dieu. E tamariʻi ʻoutou nā te Atua. Donc sentez-vous libre. Nō reira, ʻia vai ʻoutou i roto i te tiʻamāraʻa. De plus, à l'après-midi, quelle heure, pasteur, est-ce qu'on démarre ? 2h30. I te hora hehē, hora 2 e ʻāfa. 14h30, on démarre un sujet pour tout le monde. Hora 2 e ʻāfa, haʻamata ʻāpī tātou te tahi tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa. Je pense qu'on aura encore plus de monde cet après-midi parce qu'il y aura les jeunes qui vont venir des autres églises pour écouter ces trois présentations que je vais donner. Tē tiʻaturi vau e tae mai te tahi mau ʻĒtārētia nō te faʻaroʻoraʻa i teie mau parau poro. Très, très important au sujet de la famille. Faufaʻa rahi nō niʻa i te oraraʻa ʻutuāfare. Au sujet de comment trouver un partenaire et un mari ou une femme. Nāhea i te ʻimiraʻa te tahi hoa tāne ʻaore te hoa vahine. Quelle est la personne que Dieu veut que je sois choisi pour ma vie ? E aha tā te Atua hinaʻaro ʻia māʻiti vau te hōʻē taʻata nōʻu. Les jeunes, vous allez être enthousiasmés cet après-midi. ʻA ʻanaʻanatae ʻoutou te feiā ʻāpī te faʻaroʻo i te tumu parau. Il y a trop beaucoup de problèmes dans les églises. Nō te mea rave rahi mau fifi i roto i te ʻĒtārētia. On est en train de faire n'importe quoi. Tē rave noa nei tātou te mau ʻohipa atoʻa. Nos jeunes ne savent pas comment courtoiser, courtiser. ʻAita atu ra te taʻata ʻāpī i ʻite faʻahou nāhea faʻahinaʻaro. Comment chercher un mari ou une femme ? Nāhea te ʻimiraʻa te hōʻē hoa tāne, hoa vahine. On va traiter cela cet après-midi. E tuatāpapa tātou te tumu parau i teie ahiahi. C'est pour cela nous avons des hérauts qui viennent de l'île de Montréal. Nō te mea tē vai ra te mau ʻaito nō Moʻorea mai. Et puis il y a les autres qui sont venus des autres îles pour écouter à ces trois présentations. E te tahi pae nō roto mai te tahi mau motu ʻo tē tae mai nō te faʻaroʻoraʻa i teie mau tumu parau. Chers invités, ne rate pas cela. Mau hoa manihini, ʻeiaha ʻoutou e ʻere i teie parau. Et Dieu soit loué, le sabbat continue jusqu'au coucher du soleil. Faʻahanahanahia te Atua, tē tāmau nei ā tātou tāpati tae roa atu i te maʻiriraʻa mahana. Demain, ananahi poʻipoʻi. Demain soir, on va se rencontrer ici. Ananahi pō e fārerei ā tātou i ʻō nei. Mais l'église en entier, terā rā, mau ʻĒtārētia atoʻa. Vous êtes invités ici ʻUa tīaʻihia rā ʻoutou ananahi. Pour la prière du matin. Ananahi poʻipoʻi, pureraʻa. Demain matin, ça va pas être 5 heures du matin. ʻEiaha te hora 5 i te ʻahiata. Ça va pas être 7 heures du matin. ʻEiaha atoʻa te hora 7. Ça va être 6 heures du matin. Terā hora 6 i te poʻipoʻi. On ne fait pas demain à 7 heures du matin. ʻAita tātou e rave te pureraʻa hora 7. Parce que nos jeunes de Montréal veulent assister. Nō te mea tē hinaʻaro te feiā ʻāpī nō Moʻorea ʻia ʻite atoʻa te mau parau. C'est pour cela, à 6 heures du matin, Nō reira, ananahi poʻipoʻi te hora 6. Nous soyons ici par la grâce de Dieu. ʻIa tae mai tātou i ʻō nei te hora 6. Les invités, Hoa manihini. Vous êtes en train de regarder si vous êtes invités. Mai te peu tē ʻite ra ʻoutou e taʻata manihini ānei ʻoutou. Mais pour demain matin, on vous laisse une chance. Terā rā, ananahi poʻipoʻi hōroʻahia te fānaʻo nō ʻoutou. Non, tout le monde demain matin, vous êtes invités. Ananahi poʻipoʻi hora 6, tē tīaʻi ra tātou. Je vais traiter un sujet très important. Hōʻē tumu parau faufaʻa rahi roa. Comment vaincre nos faiblesses. Nāhea i te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i tō tātou mau paruparu. Ça, c'est très important. E ʻohipa faufaʻa rahi te reira. Comment vaincre nos faiblesses. Nāhea te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i tō tātou mau paruparu. Hein ? E rave ānei? Donc, demain matin. Ananahi poʻipoʻi. À quelle heure ? Hora aha? 6 heures du matin. Hora 6 i te poʻipoʻi. Tous les invités, vous êtes invités à venir. Tae noa atu te mau hoa manihini, haere atoʻa mai ʻoutou. Que cette salle soit remplie demain matin. ʻIa ʻī teie nei piha ananahi āpoʻipoʻi. Parce que nous tous, nous avons besoin de savoir comment vaincre le péché. Nō te mea hinaʻaro rahi tō tātou i te ʻiteraʻa ē, mea nāhea ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te hara. Le plus pire des ennemis, c'est le péché. Te ʻenemi rahi aʻe, ʻo te hara ïa. Donc, ne dors pas tard ce soir. ʻEiaha e maoro, taʻoto te maoro teie pō. Va au lit tôt. ʻA taʻoto ʻoiʻoi ʻoutou teie pō. C'est ça des vrais disciples. Terā te mau pipi mau. On est disciplinés, les disciples. E au, e haʻapaʻo maitaʻi rātou. Dans le mot disciple, il y a discipline. Terā parau pipi, tē vai ra terā parau haʻapaʻo. Faut pas retourner dans la télé. ʻEiaha e haere i mua i tā ʻoutou ʻāfata teata. À moins que vous êtes en train d'aller écouter un sermon ou bien quelque chose de bon. Mai te peu rā tē haere ʻoutou e faʻaroʻo i te tahi parau. D'ailleurs, je dois vous dire, d'ailleurs, je dois vous dire, E parau atu ʻoutou. Chaque fois que vous entendez un sermon, ʻIa faʻaroʻo ʻoutou te tahi parau, et vous allez regarder ces films haere ʻoutou hiʻo terā mau hōhoʻa. de Hollywood. ʻAore terā hōhoʻa nō Hollywood. Ce film, les informations qui viennent de ces films-là, E te mau parau nō roto mai te mau hōhoʻa. ça enlève toutes les paroles que vous avez entendues ici. E ʻiriti ʻē ʻoia te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoutou e faʻaroʻo nei. Ça enlève. Je vous assure, ça enlève. E tāmāhia te mau ʻohipa, mau parau atoʻa. Et tout ce que vous avez savouré ici, E te mau mea atoʻa tā ʻoutou i haru mai i te ʻū nei. ça part dans l'air à cause d'un film. E teie, mea tāmāhia nō te mau hōhoʻa. Ou bien des sports violents. ʻAore rā te tahi mau faʻaʻetaʻetaraʻa tino ʻino. Il faut se discipliner. E ʻo ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Il faut lâcher ces choses qui sont contraires à la parole de Dieu. E tuʻu tātou te mau ʻohipa ʻo tē ʻaro ra te parau a te Atua. Donc demain, c'est quelle heure ? 6 heures du matin. Ananahi poʻipoʻi hora 6. Demain soir. Ananahi pō ra. Cette semaine qui vient devant nous. Te hepetoma haere mai nei. Aujourd'hui, c'est le septième jour. Demain, c'est le premier jour de la semaine. Teie mahana te hitu o te mahana, ananahi, mahana mātāmua o te hepetoma. On va plus boire du lait. ʻEita tātou e inu faʻahou te ū. On va manger de la nourriture solide. E ʻamu tātou te māʻa paʻari. Ah, on va rentrer dans les choses plus détaillées ce soir, demain soir. Haere tātou i roto te mau haʻapiʻiraʻa paʻari mau. Et cette semaine, on va traiter des sujets très, très importants. E tuatāpapa tātou te tahi mau tumu parau faufaʻa rahi roa nō tātou. Vous pouvez pas rater maintenant. ʻEiaha tātou e maʻiri noa aʻe. Dernière semaine. Hepetoma hopeʻa. Je lance un défi à tout le monde qui se trouve ici. Tē faʻaitoito nei vau te taʻatoʻaraʻa o tē tae mai i teie poʻipoʻi. Sauf ceux qui sont dans les îles. E terā rā mau taʻata i roto i te mau motu. Qui devraient retourner. E ʻoia hoʻi i roto i te motu. Il y a un appel du ciel. Tē vai ra te tahi piʻiraʻa nō roto mai te raʻi. Pour que les enfants de Dieu s'engagent dans le salut des âmes. ʻIa faʻaau hoʻi te mau taʻata o te Atua i roto i te faʻaoraraʻa i te vārua taʻata. On peut pas continuer à venir ici tout seul. ʻEita tātou e nehenehe e haere noa mai tātou anaʻe i ʻō nei. Et je parle aux enfants de Dieu. Tē piʻi ra vau i te mau tamariʻi a te Atua. L'Église adventiste surtout. Te ʻĒtārētia ʻĀtivenite i te mahana hitu. Nous sommes responsables de faire les gens connaître le retour du Christ. Tei ia tātou te hōpoiʻa nō te faʻaʻiteraʻa te parau a te Atua, nō te hoʻiraʻa mai. Ce qui se passe soir après soir, c'est spécialement pour les invités. Nō te tumu parau nō terā pō, terā pō, nō te mau taʻata manihini. Je vous lance ce défi, dernière semaine qui nous reste. Tē piʻi ra vau ia tātou nō te hepetoma hopeʻa tā tātou e ora nei. Ne viens pas toute seule ici. ʻEiaha e haere mai ʻoe anaʻe. Il y a ceux qui ont essayé d'inviter. Tē vai te mau taʻata ʻua tāmata ʻoutou i tāmata i te tītau atu. Vous avez essayé, essayé, personne ne vient. ʻUa tāmata ʻoutou, ʻaita rā tātou i haere mai. Dieu voit cela. ʻUa ʻite mai te Atua te reira. Grande sera ta récompense lorsque Jésus revienne. E rahi rā tāʻu utuʻa maitaʻi tā Ietu i hōroʻa mai. Mais je vous exhorte de continuer à inviter les gens. Tē faʻaitoito nei vau ia ʻoutou ʻia tītau manihini atu te mau taʻata. Demain, je vais traiter un sujet très, très important, Babylone spirituelle. Ananahi pō e tuatāpapa tātou te parau nō te Papuronia pae vārua. Qu'est-ce qui se passera avec les églises protestantes selon la Bible ? E aha te ʻohipa o tē tupu i terā mau ʻĒtārētia Porotetani, ʻia au tā te Pīpīria. Je dois vous faire comprendre quelque chose. E ʻo ia au ʻia faʻamāramarama ia tātou. L'église protestante, Te ʻĒtārētia Porotetani. C'est pas cette église que vous entendez ici, qui s'appelle l'église protestante, hein. E ʻere te ʻĒtārētia Porotetani tā tātou e faʻaroʻo noa nei. L'église protestante sont des églises E ʻĒtārētia teie. qui se sont protestées contre l'église catholique. I ʻaro noa na rātou i tā te ʻĒtārētia Taturita haʻapiʻiraʻa. Dans le temps de la Réforme. I roto i te anotau Reformatio. Toutes ces églises, toutes ces personnes qui se sont protestées contre l'enseignement de l'église romaine. Teie mau ʻĒtārētia Porotetani, ʻua ʻaro na rātou i te haʻapiʻiraʻa hape. Ils étaient appelés l'église protestante. E ʻua piʻihia rātou te ʻĒtārētia Porotetani. C'est pour cela l'église de Baptiste, c'est une église protestante. ʻUa riro te ʻĒtārētia Papetito, ʻĒtārētia Porotetani. Pentecôtiste, c'est protestant. Penetetote atoʻa. Adventiste, l'église protestante. Adventiste atoʻa. Toutes ces églises que vous voyez, Te mau ʻĒtārētia atoʻa. c'est l'église protestante. ʻĒtārētia Porotetani rātou. Ceux qui sont fondés sur la parole de Dieu. ʻO rātou tē tuʻu ia rātou te tiʻaturi i niʻa i te parau a te Atua. L'église de presbytériens. Te ʻĒtārētia Presbytère. C'est l'église protestante. ʻĒtārētia Porotetani atoʻa teie. Toutes ces églises sont des églises protestantes. Pauroa te mau ʻĒtārētia, ʻĒtārētia Porotetani. Il y a des églises qui ne sont pas des églises protestantes parce que ils ne suivent pas la parole de Dieu. Tē vai mau ʻĒtārētia, ʻere rātou ʻĒtārētia Porotetani nō te mea ʻere, ʻaita rātou e rata te Atua parau. Il y a ceux qui ont créé leur propre Bible. ʻUa hāmani rātou tā rātou iho Pīpīria. C'est pas l'église protestante. ʻEre te reira te ʻĒtārētia Porotetani. Je veux pas faire mention ces noms. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻaʻite tō rātou mau iʻoa. Mais je prie que vous allez faire recherche. E nā ʻoutou e ʻimi atu. Il y a ceux qui ont inventé leur propre livre. Tē vai ra ʻo tei pāpaʻi tā rātou iho puta. Selon une personne. ʻIa au tā te taʻata i pāpaʻi. C'est pas l'église protestante. E ʻere te reira te ʻĒtārētia Porotetani. Les églises protestantes sont ceux qui se protestent contre les enseignements de l'église romaine. Mau ʻĒtārētia Porotetani teie e ʻaro nei te haʻapiʻiraʻa hape a te ʻĒtārētia nō Roma. La question se pose, qu'est-ce qui va se passer avec ces églises ? Te uiraʻa, e aha te ʻohipa ʻo tē tupu i te mau ʻĒtārētia? Parce que beaucoup de ces églises qui protestaient dans le temps de la Réforme E te mau ʻĒtārētia ʻo tē ʻaro na te haʻapiʻiraʻa hape i te tau Reformatio ra. Ne protestent plus contre l'église romaine maintenant. ʻAita rātou e ʻaro faʻahou nei tā te ʻĒtārētia haʻapiʻiraʻa. Ils sont en train de suivre l'église romaine. Tē peʻe nei rātou te ʻĒtārētia nō Roma. En gardant le dimanche comme le jour du sabbat. Mā te faʻaea te mahana dimanche e mahana tāpati nā rātou. Ils croient dans l'état des morts. Lorsque vous mourez, il y a l'âme qui sort, qui va quelque part. Tē tiʻaturi rātou i roto i te taʻata pohe, ʻia pohe anaʻe, e haere atu ʻoia i te vāhi. Ça aussi, c'est une invention de l'église romaine. E te haʻapiʻiraʻa hape teie nā te ʻĒtārētia nō Roma. Beaucoup des églises protestantes maintenant croient dedans. E rave rahi mau ʻĒtārētia Porotetani tē tiʻaturi nei i roto i te parau. Beaucoup des églises protestantes, ils mangent n'importe quoi. La viande impure. Tē ʻamu nei rātou te mau ʻohipa, te mau māʻa viʻiviʻi. Qu'est-ce que la Bible nous parle au sujet des églises protestantes ? E aha tā te Pīpīria haʻapiʻi nō niʻa i te tumu parau o te ʻĒtārētia Porotetani? Cette semaine, je vais traiter cela. Teie hepetoma tātou e tuatāpapa i te tumu parau. Ainsi bien que l'église adventiste. Qu'est-ce qui se passera avec toutes ces églises-là ? E aha te ʻohipa ʻo tē tupu i te mau ʻĒtārētia, tae noa atu te ʻĒtārētia Adventiste Mahana Hitu. Demain, c'est le message des messages. E nānahi te tumu parau i hōʻē roa. C'est pour cela que je vous exhorte donc, mes frères et mes sœurs, Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine. Dernière semaine qui nous reste, Hepetoma hopeʻa teie e toe nei. Que le Saint-Esprit nous bouge. Tē tūraʻi nei te Vārua Maitaʻi ia tātou. Afin qu'on invite les maximum des gens. ʻIa nehenehe tātou ʻia tītau manihini e rave rahi mau taʻata. Chaque soir, Te mau pō atoʻa. Ça devrait être rempli comme ça. E au ʻia ʻī mai te huru. Et tous les membres de l'église devraient être là-bas dehors. E nehenehe e au te mau mero ʻĒtārētia e haere pārahi i rāpae mai. Les chaises devraient être remplies avec que des invités. ʻIa ʻī hoʻi te mau pārahiraʻa i te mau manihini. Vous êtes d'accord ? Tū ānei tō ʻoutou manaʻo, terā ānei? C'est pour cela, prions cette semaine. Nō reira, e au ia tātou ʻia pure. Et agissons. E ʻia rave tātou te ʻohipa. Cherchons quelqu'un pour le ciel. ʻA ʻimi i te tahi taʻata nō te raʻi. Amen. Āmene. Je vais traiter sur le sujet de millénium cette semaine. ʻOia, e faʻahiti tātou te parau nō te mirioniumi. Les 1000 ans que la Bible Apocalypse nous parle. Tā te Pīpīria Apotarupo faʻaʻite mai ra. Je vais traiter au sujet de 144 000 qui vont être sauvés. E faʻahiti tātou te parau nō te 144 000 taʻata. Est-ce que c'est littéral, ce 144 000 ? Mau pāpaʻiraʻa tā tātou e ʻoi māramarama noa. Que c'est seulement 144 000 qui vont aller au ciel. ʻAore, terā hoʻi te nūmera e tae atu i roto i te raʻi. Les meilleurs ont été réservés pour cette semaine. E ʻua faʻaherehere te mau. Donc, je vous lance ce défi. Nō reira, faʻaitoito ia tātou. Préparons-nous pour ces messages très, très importants. Faʻaineine ia tātou nō teie mau parau poro. Le sceau de Dieu. La Bible nous dit qu'il faut recevoir un sceau pour entrer dans le ciel. Te tāpaʻo a te Atua, tā te Pīpīria haʻapiʻi mai ra ia tātou. Qu'est-ce que c'est que ce sceau-là ? E aha taua tāpaʻo ra? Je vais traiter cela. Tuatāpapa atoʻa tātou te reira. Donc, il faut que s'il y a ceux qui travaillent le soir, E te peu tē vai te mau taʻata e rave rātou te ʻohipa te pō. Changez votre horaire. Taui tā ʻoutou mau hora raveraʻa ʻohipa. Prenons une semaine de congé. Hora, rave mai te tahi tau faʻaea. Parce que cette semaine, ce sera la semaine de votre salut. Nō te mea, hepetoma teie nō tō ʻoutou faʻaoraraʻahia. J'aimerais commencer maintenant. Hinaʻaro haʻamata teie nei. Est-ce que je peux vous demander de courber la tête tranquillement ? Nehenehe ānei tātou e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Prions le Seigneur afin qu'il nous prépare le cœur. ʻA pure te Fatu ʻia faʻaineine tō tātou ʻāʻau. Amen. Mes bien-aimés, avez-vous déjà vu quelqu'un qui vit ses derniers moments avant de mourir ? Mau hoa here, ʻua ʻite ānei ʻoutou te tahi taʻata, tōna taime hopeʻa hou ʻoia e pohe ai? Qu'est-ce que cette personne recherche le plus avant de mourir ? E aha tā te taʻata ʻimi ra hau atu te mau mea atoʻa hou ʻoia e pohe ai? Est-ce que la personne cherche son médaille d'or qu'il a remportée dans les courses de 100 mètres ? Tē ʻimi ra ʻoia te tahi piru tāna i roaʻa mai, haru mai? Non. Il cherche le souffle de vie. Tē ʻimi ra ʻoia te tahi aho. Avant de mourir, qu'est-ce que la personne cherche ? Hou ʻoia e pohe, e aha tāna ʻimi ra? Est-ce qu'il va te dire, va chercher mon pull de cuivre avant de mourir ? E parau ʻoia, haere atu te tahi pereue. Je veux voir ma pull. ʻUa hinaʻaro vau te tahi pereue nōʻu. Ou bien ma montre de Rolex. ʻAore rā terā uāti nehenehe tāʻu. Qu'est-ce qu'il cherche le plus ? E aha tāna ʻimi nā mua roa? Cherche un pasteur ? ʻImi ʻoia te tahi ʻorometua? Hein ? Oui, cherche à confesser. Faʻaʻī ʻoia i tāna hara. Mais quel objet est-ce que la personne cherche le plus ? E aha te teiʻa tāna ʻimi? Est-ce qu'il dit, va me chercher mes certificats ? Haere ʻimi i tāʻu mau parau tūʻite. La famille. Te ʻutuāfare. Wow ! Lorsque quelqu'un est en train de mourir, vous serez d'accord avec moi que les gens ne s'entourent pas d'objets. ʻAita te taʻata hinaʻaro e haʻati ʻoia te mau teiʻa. Ce que nous voulons autour de nous, ce sont des gens. Tā tātou hinaʻaro ra te tahi mau taʻata. Pourquoi est-ce ainsi ? Nō te aha i nā reira ai? Parce que dans la vie, il s'agit de relations. Nō te mea i roto i te oraraʻa, tē vai ra te tahi ʻatiraʻa, te tahi, te tahi. Nous sommes nés non seulement pour être en relation avec Dieu, ʻUa fānauhia tātou ʻia ʻati noa i te Atua ra. mais aussi en relation avec les gens. Te ʻatiraʻa tātou i te mau taʻata atoʻa. Est-ce que vous suivez ? Tē peʻe ra ānei ʻoutou? Nous avons déjà étudié lorsque Dieu avait créé Adam et Ève. I tō te Atua poieteraʻa ia Atamu rāua Eva. Il a mis dans leur système leur besoin de Dieu tout d'abord. ʻUa tuʻu te Atua i roto iāna te hinaʻaro, te ʻatiraʻa i te Atua. Et aussi bien leurs besoins des uns des autres. E terā atoʻa hinaʻaro a te tahi i te tahi. Adam avait besoin d'Ève. Atamu ʻua hinaʻaro ʻōna ia Eva. Ève avait besoin d'Adam. Mai terā Eva ia Atamu atoʻa. Abel avait besoin de ses parents. ʻO Apera atoʻa te hinaʻaro ra tōna mau metua. Nous avons été créés pour vivre dans la communauté. ʻUa ora tātou nō te, ʻua fānauhia nō te ora ʻāmui. Nous avons été façonnés pour la communion fraternelle. ʻUa hāmanihia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vāhi ʻāmui te ʻohipa. Nous avons été créés pour former une famille. ʻUa hāmanihia tātou ʻia nehenehe tātou ʻia ora i te oraraʻa ʻutuāfare. Car personne de nous ne peut vivre tout seul. Nō te mea ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e ora ʻoia anaʻe. Personne ne peut remplir le plan de Dieu de sa vie seul sur son propre petite île. ʻAita ʻoia e nehenehe e faʻatupu te faʻanahoraʻa a te Atua ʻoia anaʻe i niʻa i tōna motu. Ce n'est pas biblique. E ʻere te haʻapiʻiraʻa Pīpīria te reira. C'est pour cela, ce matin, j'aimerais vous partager Nō reira i teie nei poʻipoʻi nei. que Dieu nous a créés pour une communion fraternelle à travers son Église. ʻUa poiete te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vāhi ʻāmui i te hōʻē ʻĒtārētia. Son Église que la Bible appelle le corps du Christ. ʻO tā te Pīpīria e piʻi nei te tino o te Mesia. Nous avons besoin des uns des autres. Hinaʻaro rahi tō tātou te tahi i te tahi. Le titre de ce matin, c'est Les couleurs de l'empereur. ʻOia hoʻi te mau ʻū o tō te ʻēmepera. Nous sommes tous appelés ʻUa piʻihia tātou. de donner une couleur au monde autour de nous. ʻIa hōroʻa te tahi ʻū i mua i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata. De refléter la couleur de Dieu autour de nous. ʻIa faʻaʻite te ʻū a te Atua i mua i te taʻata atoʻa. Sous-titre : Créés pour la communion fraternelle. Poietehia tātou nō te ʻāmuiraʻa i roto i te oraraʻa au taeaʻe. Prions le Seigneur. E pure tātou i te Atua teie nei. Notre bon et tendre Père céleste, Tō mātou Metua here te ao ra, ʻoe Iehova. que tu fais descendre ton Esprit Saint dans les cœurs de chacun d'entre nous. ʻA ʻī mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto i te ʻāʻau tātaʻitahi. Que tu repousses l'esprit du mal, ʻIa tiʻavaru ʻoe i teie nei vārua ʻino mai roto ia mātou. les mauvais esprits. Terā mau vārua ʻino. Que tu libères ton peuple ce matin. E faʻatiʻamā ʻoe tō ʻoe pupu taʻata i teie nei poʻipoʻi. Afin que nous puissions concentrer sur ta parole. ʻIa nehenehe mātou ʻia tiʻaturi tō mātou mata i niʻa i tā ʻoe ra parau. Que tu lies les mauvais esprits. E ʻia tāʻamuʻamu ʻoe i teie nei mau vārua ʻino. Et que tu fais taire tous les bruits de ce monde. E haʻamāmū ʻoe i te mau māniania o te ao nei. Afin que nous puissions centrer sur toi et ta parole. ʻIa nehenehe mātou ʻia haʻamau tā mātou feruriraʻa i tā ʻoe parau. Et que nous puissions connaître ta vérité. ʻIa ʻite hoʻi mātou tā ʻoe ra parau mau. Et que ta vérité nous affranchira. E ʻia nehenehe tā ʻoe parau mau e faʻatiʻamā ia mātou. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Āmene. Chers amis, Mau hoa here. la Bible ne fait aucune mention des saints, c'est-à-dire des enfants de Dieu qui vivent dans l'isolement. ʻAita te Atua e faʻahiti nei te parau nō te feiā moʻa ʻo tē parahi rātou anaʻe. Qui vit séparés des autres. ʻO tē faʻataʻa ia rātou i te tahi pae. Qui vit une vie privée de communion fraternelle. Tē ora ra rātou, rātou anaʻe, ʻaita rātou e ʻāmui i te tahi pae. On ne voit pas ça dans la Bible. ʻAita te reira haʻapiʻiraʻa i roto i te Pīpīria. C'est pour cette raison, selon la parole de Dieu, nous avons été appelés pas seulement de croire, mais d'appartenir. Nō reira tātou i piʻihia ai, e ʻere noa nō te tiʻaturiraʻa, terā rā ʻia tomo roa atu tātou i roto. C'est pourquoi lorsque nous lisons la Bible, ʻIa taiʻo tātou te Pīpīria, surtout dans les écritures de Paul, hau atu hoʻi i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Paulo, qui était Saul auparavant, ʻo Taura tōna iʻoa i mūtaʻa ra, nous voyons le mot ensemble très souvent. E pinepine tātou te faʻaʻite i te parau ʻāmui. Par exemple, nous lisons dans 1 Corinthiens 12, le verset 12. I roto i te Torinetia 1, pene 12, ʻīrava 12. Nous sommes membres ensemble. Mau mero tātou ʻāmuihia. Nous sommes unis ensemble. ʻUa ʻāmui tāhōʻēhia tātou. Dans le verset à suivre, nous sommes édifiés ensemble. ʻUa patuhia tātou ʻāmuihia. Nous sommes héritiers ensemble. E mau taʻata fatu tātou ʻāmuihia. Équipés ensemble. E ʻua tuʻuhia te mau mauhaʻa i roto ia tātou. Nous sommes réunis ensemble. ʻUa ʻāmuihia tātou hōʻē vāhi. Et dans 1 Thessaloniciens chapitre 4, le verset 17. I roto i te Tetaronia te 1 pene 4 ʻīrava 17. Nous serons enlevés ensemble. E ʻiriti ʻāmuihia tātou i vāhi, i roto i te vāhi teitei. Oh, la Bible nous dit, ensuite, nous qui serons encore en vie à ce moment-là, E ʻo tātou tē ora nei i taua taime ra. nous serons enlevés ensemble avec eux. E ʻiriti-ʻē-hia tātou ʻāmui te tahi pae. Au travers des nuages pour rencontrer le Seigneur dans les airs. I roto i te mau ata o te raʻi, nō te fārerei atu tō tātou Fatu i roto i te reva nei. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. I reira tātou e pārahi ai i te Fatu. Réconfortez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Tāmahanahana ʻoutou, ʻoutou iho i roto i te mau parau nei. Oh, mes bien-aimés, ce matin, vous allez apprendre que dans son amour pour ses enfants, E ʻite tātou i roto i tōna here i tāna mau tamariʻi. Dieu a créé une communauté de croyants connue comme l'Église de Dieu. ʻUa poiete te Atua te tahi ʻāmuitahiraʻa tāna i piʻi ra i te ʻĒtārētia a te Atua. Afin que nous puissions être en communion l'un avec l'autre. ʻIa nehenehe tātou ʻia vai ʻāmui nō te tahi i te tahi. Et apprendre à s'aimer. ʻIa haʻapiʻi tātou i here i te tahi i te tahi. Et de grandir ensemble. E ʻia tupu ʻāmui tātou. C'est-à-dire, Terā te auraʻa. l'Église devient le lieu sur terre pour nous d'apprendre comment à pardonner. ʻUa riro te ʻĒtārētia te vāhi i te fenua nei, te haʻapiʻiraʻa ia tātou nā fea te faʻaroʻo. Est-ce que vous m'avez entendu ce matin ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i te parau. Dieu a créé son Église. ʻUa faʻatupu te Atua tāna ʻĒtārētia. Afin que vous et moi, nous puissions apprendre comment s'aimer. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻapiʻihia nā fea te here, Comment pardonner. nā fea te faʻaʻore tā te tahi hara. Malheureusement, Vāhi peʻapeʻa. dans beaucoup de ces églises chrétiennes, I roto i teie mau ʻĒtārētia, il n'y a pas d'amour. ʻAita e aroha. Il n'y a pas le pardon. ʻAita e faʻaʻoreraʻa hara. Et pourtant, Dieu a créé l'Église. ʻĀreʻa rā te Atua ʻua faʻatupu i te ʻĒtārētia. Afin qu'on apprend à s'humilier devant les autres. ʻIa haʻapiʻi tātou, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou te tahi i te tahi. Et lorsque nous avons tort, E ʻia hape tātou. nous sommes appelés à s'humilier, à demander pardon. Piʻihia tātou ʻia faʻahaʻehaʻa tātou. Accepter nos fautes. ʻIa fāriʻi tā tātou hape. Mais malheureusement, il y a des personnes qui n'aiment pas accepter leurs fautes. Te vāhi peʻapeʻa, ʻaita te taʻata fāriʻi ra te hape. C'est exactement comme Adam et Ève. ʻOhipa ia i tupu ia Atamu rāua Eva. Le moment lorsque Dieu l'a dit, Adam, Adam, pourquoi, où es-tu ? Te parau ra o te Atua, Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? Pourquoi tu as fait ceci ? Nō te aha ʻoe i rave i teie ʻohipa? Adam a dit, ah, ah, c'est cette femme que tu m'as donnée. Parau atu ra Atamu, terā vahine tā ʻoe i poiete nāʻu. Au lieu que des disciples apprennent à accepter leurs fautes. E ʻo te mau pipi a te Atua ʻia ʻite tāna te hape. Beaucoup aiment pointer le doigt. E rave rahi ʻo tē faʻatoro ra te rima i te pae. Adam aurait dû dire à Dieu, E ʻo ia Atamu ʻia parau i te Atua ē. Pardonne-moi, j'ai péché contre toi. Faʻaʻore mai tāʻu hara nō te mea ʻua hara vau i mua ia ʻoe. J'ai fait une bêtise. ʻUa rave vau i te tahi hape. Il a accusé sa femme. ʻUa faʻahapa ʻoia i tāna vahine. Il a accusé Dieu. ʻUa faʻahapa ʻoia i te Atua. Et c'est ça ce qui se passe dans beaucoup de nos églises. Te ʻohipa ʻo tē tupu nei i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Dieu a créé la communauté chrétienne. Faʻatupu ʻoia te tahi ʻāmuitahiraʻa ʻĒtārētia. Afin qu'on apprenne à pardonner. ʻIa haʻapiʻihia, ʻia faʻaʻore tā te tahi hara. À aimer. ʻIa here. Et accepter les uns les autres. E ʻia fāriʻi te tahi i te tahi. Est-ce que nous pouvons dire amen ? Nehenehe tātou e parau āmene. Ne dis pas amen si vous n'êtes pas en train d'accepter les uns les autres. ʻEiaha ʻoutou e parau āmene, mai te peu ʻaita ʻoutou Ne dis pas amen si vous n'aimez pas les uns les autres. Mai te peu ʻaita ʻoutou here i te tahi. Ne dis pas amen si vous n'êtes pas prêt à pardonner les uns les autres. Mai te peu ʻaita ʻoutou ineine i te faʻaʻore tā te tahi hara. Un chrétien qui se dise, un chrétien qui ne savent pas, qui ne sait pas pardonner à son prochain, Te Teretetiano ʻaita ʻoe ineine, nehenehe e faʻaʻore tā te tahi hara. N'est pas vraiment un disciple. E ʻere i te tahi pipi. Vous êtes qu'un croyant. E taʻata faʻaroʻo noa ʻoutou. Et nous avons déjà vu cela. E ʻua ʻite na tātou te reira. La Bible nous dit que Satan croit. Tē parau ra te Pīpīria ē ʻua faʻaroʻo te tiaporo. Ne pense pas que vous êtes en train de faire des grandes choses parce que vous croyez dans la parole de Dieu. ʻEiaha nō te mea tē rave ra ʻoutou te tahi mau ʻohipa rahi. Satan croit. Tē ʻua tiʻaturi atoʻa te. Il faut agir selon la parole de Dieu. E ora e tātou e rave, ʻia au tā te Pīpīria. Et la Bible nous dit, pardonnons-nous. E te parau te Pīpīria, faʻaʻore tā te tahi hara. De nos offenses. Tā tātou mau hara. Comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mai ia mātou e faʻaʻore te hara ia mātou nei. Est-ce que nous pouvons dire amen ? Nehenehe tātou e parau āmene. Il faut qu'on se pardonne. E ʻoia tātou e faʻaʻore te tahi hara, te tahi hara. Si on ne se pardonne pas, mai te peu ʻaita tātou e faʻaʻore ra, c'est un autre esprit qui nous anime. Hōʻē ā vārua ʻē teie e arataʻi nei. C'est l'esprit du mal. E vārua ʻino teie. C'est l'esprit de l'orgueil. E vārua nō te teʻoteʻo. Et tous ces esprits mauvais E te mau vārua ʻino atoʻa. Attristent le Saint-Esprit. Terā ia e faʻaʻino ra i te Vārua Maitaʻi. Et finalement, Dieu ne peut pas bénir son peuple comme il le veut. ʻAita atu ra te Atua e nehenehe e haʻamaitaʻi i tāna pupu taʻata mai iāna hinaʻaro. C'est pour cela j'exhorte l'Église Nō reira vau e piʻi i te ʻĒtārētia. De se pardonner les uns les autres. ʻIa faʻaʻore tā te tahi i tā te tahi hara. D'ailleurs, si vous n'êtes pas prêt à pardonner quelqu'un, Mai te peu ʻaita ʻoutou ineine nō te reira. L'ennemi va prendre possession de ton cœur. Nā te ʻenemi e rave haru mai tō ʻoutou ʻāʻau. Et va former ton caractère E faʻatupu i tō ʻoutou huru. Pour la destruction éternelle. E nehenehe ʻoutou ʻia vāvāhi roahia. Dieu, mes frères et mes sœurs, Te mau taeaʻe, mau tuahine, te Atua. Dans son amour, Dieu, mes chers invités, Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. A créé l'Église. ʻUa faʻatupu te Atua tāna ʻĒtārētia. Afin que l'Église devienne cet endroit où vous et moi nous apprenons à soutenir les uns les autres. ʻIa riro te ʻĒtārētia te vāhi i reira tātou e turu i te tahi i te tahi. L'Église devient la plus grande école pour apprendre comment aimer. ʻUa riro te ʻĒtārētia te vāhi haʻapiʻiraʻa ia tātou i te hereraʻa te tahi i te tahi. Car c'est ça ce que nous allons faire dans l'éternité. Te mea tā tātou e rave i roto i te ao mure ʻore. C'est d'aimer. I te hereraʻa. Et d'aimer. E here faʻahou. Et d'aimer pour toujours. Here i te ao mure ʻore. En d'autres mots, ʻOia hoʻi. Bien que notre relation avec Dieu soit personnelle, Noa atu tō tātou ʻātiraʻa fātata tātou anaʻe. Dieu n'a pas l'intention que ça soit privé. ʻAita rā te Atua e hinaʻaro ʻia vai tātou moʻemoʻe noa. Car dans l'Église de Dieu, les disciples sont reliés l'un à l'autre. Nō te mea i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, tūʻatihia te mau mero, te tahi i te tahi. Et l'intention de Dieu est que nous nous appartenons l'un à l'autre pour l'éternité. E te hinaʻaro o te Atua ʻia vai ʻāmui noa tātou, tae noa atu te ao mure ʻore. Ça veut dire qu'un vrai disciple, c'est quelqu'un qui suit véritablement le Christ. Hōʻē pipi mau, tē peʻe ra ʻōna ia Ietu Metia. Et s'il le fait, E mai te peu tē nā reira ra ʻoia. Ce n'est pas seulement quelqu'un qui croit en Jésus, E ʻere hōʻē taʻata tē tiʻaturi noa ra ia Ietu. Mais il appartient à son Église. Terā rā, e tomo ʻoia i roto i tāna ʻĒtārētia. Là vient la question que je vous pose ce matin. Te uiraʻa vau i teie poʻipoʻi ē. Remarquons qu'est-ce qu'il est arrivé aux chrétiens de l'époque de Paul quand ils eurent cru à l'évangile. E aha te ʻohipa tei tupu i terā Teretetiano i te anotau Pauro, tō rātou tiʻaturiraʻa i te ʻevaneria. Le moment où ils ont cru dans l'évangile, Te taime rātou i tiʻaturi i roto i te ʻevaneria, qu'est-ce qui s'est passé ? E aha te ʻohipa tei tupu? La Bible nous dit, et le Seigneur ajoutait chaque jour E nā te Fatu i ʻāmui noa mai te mahana tātaʻitahi i te ʻĒtārētia. À l'église ceux qui devraient être sauvés. ʻO rātou tei faʻaorahia. Certaines personnes aujourd'hui ne veulent pas entendre parler de l'église. E rave rahi mau taʻata i teie mahana, ʻaita rātou hinaʻaro faʻaroʻo te parau nō te ʻĒtārētia. Peut-être il y a des invités parmi nous. Tē vai ra ānei te tahi mau manihini i roto ia tātou. Ils disent, j'apprécie la parole de Dieu. Mea aro nā ʻoe te parau nā te Atua, tā rātou i parau. Je suis touché par ce que Jésus a fait pour moi. Putapū tōʻu ʻāʻau te ʻohipa tā Ietu i rave nōʻu. Mais je veux pas me joindre à l'église. ʻAita rā vau hinaʻaro e ʻāmui atu i roto i te tahi ʻĒtārētia. Et je comprends pourquoi. E ʻua ʻite vau nō te aha rā. Parce que beaucoup de choses terribles ont été faites au nom de l'église. Nō te mea e rave rahi mau ʻohipa riʻariʻa mau tei ravehia e te ʻĒtārētia. Choses monstrueuses. Te mau ʻohipa riʻariʻa mau. Et les gens ne veulent plus parler de l'église. ʻAita atu rā te taʻata hinaʻaro faʻahou ʻia faʻaroʻo i te parau nō te ʻĒtārētia. Nous avons déjà parlé là-dessus. Faʻahiti tātou te Il y avait un moment où certaines églises étaient en train de persécuter des chrétiens, que plus que 50 millions sont morts. E te taime nei, ʻua taparahi haʻapohe roa te ʻĒtārētia, ʻua hau ia 50 mirioni mau taʻata. Oh, certains ont été profondément blessés par certaines responsables religieuses. E rave rahi mau taʻata, ʻua ʻinoʻino roa rātou te mau taʻata ʻĒtārētia. Néanmoins, Terā rā. Selon la Bible, Dieu a une église qui a une fonction spécifique sur terre. Tē vai ra tā te Atua ʻĒtārētia e tāna ʻohipa faufaʻa rahi i te fenua nei. Est-ce que nous pouvons dire amen ? E nehenehe ānei tātou e parau āmene? Dieu a une église. Tē vai ra tā te Atua ʻĒtārētia. C'est pour cela. Nō reira. La question que je vous pose, pourquoi se sont-ils joints à l'église ? Te uiraʻa vau, nō te aha rātou i ʻāmui ai i roto i taua ʻĒtārētia? Romains 12, le verset 5. Te Roma 12, ʻīrava 5. De même, ʻOia atoʻa. Bien que nous soyons nombreux, Noa atu tō tātou rahi. Nous formons un seul corps dans l'union avec le Christ. E tino hōʻē hoʻi tātou i te ʻāmuiraʻa i te Fatu ra. Et nous sommes tous unis les uns les autres. ʻUa tāhōʻē-mau-hia tātou te tahi i te tahi. Comme les parties d'un même corps. Mai te tahi mau tuhaʻa o tō tātou tino. Est-ce que vous voyez pourquoi c'est important d'appartenir à l'église de Dieu ? E aha te faufaʻa i haere mai i roto i te ʻĒtārētia a te Atua? Parce que l'église de Dieu représente quoi ? Nō te aha, nō te mea te ʻĒtārētia a te Atua, du Christ. Te tino ïa o te Mesia. Est-ce que vous suivez ce matin ? Tē pērā ānei tātou te parau? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui dort ? Tē vai ra ānei te taʻata tē taʻoto ra? Réveillez-vous au nom de Jésus. ʻA faʻaarahia ʻoutou. Peut-être il y a quelque chose que vous devrez apprendre ce matin. Tē nā paʻi tē vai ra te ʻohipa e En rapport de l'Église. ʻIa au i te Pīpīria. Car selon la Bible, I roto i te Pīpīria. L'Église représente le corps du Christ. ʻUa riro te ʻĒtārētia te tino ïa o Ietu Metia. Vous verrez la même chose dans 1 Corinthiens chapitre 12, au verset 27. E taiʻo ʻoutou te reira i roto i te Tēsaronia 12, pene 22. Oh, vous êtes le corps du Christ. ʻOutou te tino o te Metia. Et chacun de vous est une partie de ce corps. ʻOutou tātaʻitahi ʻua riro ïa e tuhaʻa nō taua tino nei. Éphésiens chapitre 4, le verset 12. Ephesia pene 4, ʻīrava 12. C'est ainsi qu'il a rendu le peuple de Dieu apte à accomplir son service. Nehenehe atu ai te pupu taʻata o te Atua te raveraʻa tāna ʻohipa. Pour faire croître le corps du Christ. Nō te faʻatupuraʻa te tino o te Metia. Oh, mes bien-aimés, Dieu a une église ici-bas sur terre. Mau hoa here, tē vai nei tā te Atua ʻĒtārētia i ʻō nei i te fenua nei. Qui représente son corps. ʻO tōna ïa tino. Et tout comme dans le temps des apôtres, I te tau ʻāpōsetolo ra. Ceux d'aujourd'hui qui croient en Jésus ʻO rātou tē tiʻaturi i roto ia Ietu Metia. Et qui acceptent ses enseignements, ʻO tē fāriʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. Qui suivent sa parole, ʻO tē peʻe i teie nei parau. Nous sommes tous appelés à se joindre à l'Église de Dieu. ʻUa piʻihia tātou pauroa ʻia ʻāmui i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. Car devenir un membre de l'Église n'est pas une option. Nō te mea te riroraʻa ei mero nō te ʻĒtārētia, e ʻere te tahi māʻitiraʻa. Regarde ce que la Bible nous dit, c'est ainsi qu'il a rendu le peuple de Dieu apte à accomplir son service. E ʻua nehenehe atu ra te pupu taʻata a te Atua i te tāvini iāna. Pour faire croître le corps du Christ. Nō te faʻatupuraʻa te ʻĒtārētia, te tino o te Metia. C'est pour cela nous sommes appelés à joindre l'Église de Dieu. Nō reira e au ia tātou ʻia ʻāmui i te ʻĒtārētia a te Atua. Oh, tellement que l'Église est importante. Nō te mea ʻua riro te mea, te ʻĒtārētia mea faufaʻa rahi. Écoute ce que la Bible nous dit dans Matthieu chapitre 16, le verset 18. Faʻaroʻo tā te Pīpīria e parau i roto i te Mataio pene 16. Eh bien, moi, je te le déclare. Tē parau nei vau ia ʻoe. Tu es Pierre, et sur cette pierre, je construirai mon église. ʻO ʻoe e Petero, ʻua riro atu ra ʻoe ei papa. La mort elle-même ne pourra rien contre elle. ʻUa riro ʻoe e Petero, ʻo i niʻa ra te papa e patu ai au tāʻu ʻĒtārētia. D'ailleurs, il y a ceux qui ont tordu le sens de ce texte. E rave rahi mau taʻata ʻo tē faʻahuru ʻē te auraʻa o teie nei parau. Il y a ceux qui disent que vraiment, l'église a été construite sur Pierre, l'apôtre Pierre. E te mau taʻata ʻo tē manaʻo ē, ʻua patuhia te ʻĒtārētia i niʻa ia Petero. L'église a été construite sur le pape, par exemple. ʻAore rā i niʻa i te papa. Mais c'est pas ça ce que la Bible nous dit. Terā rā, e ʻere terā tā te Pīpīria haʻapiʻi. Eh bien, moi, je te déclare, tu es Pierre, et sur cette pierre. ʻO ʻoe, ʻo Petero, ʻāreʻa i niʻa i teie papa nei. Il y a un petit P ici comparé à un grand P. E te papa nei. Je construirai mon église. E patu ai au tāʻu ʻĒtārētia. Quelle est cette pierre-là que vraiment Jésus va bâtir son église là-dessus ? E aha ia teie nei papa? Quelle est cette roche que Jésus va bâtir son église ? E aha taua papa ra? Le Christ lui-même. ʻO Ietu Metia iho. Amen. ʻĀmene. C'est pas sur un homme. E ʻere i niʻa i te hōʻē taʻata. C'est pour cela, qui va bâtir cette église ? ʻO vai tē patu i teie nei ʻĒtārētia? Jésus lui-même. ʻO Ietu iho. Et moi, je te le déclare. ʻO vau tē parau atu ra ia ʻoe. Je construirai mon église. E patu vau tāʻu ʻĒtārētia. Oh, Dieu a une église ici-bas sur cette terre. Tē vai ra tā te Atua ʻĒtārētia i te fenua nei. Et c'est lui qui a construit son église. E nāna i patu ʻoia iho teie ʻĒtārētia. Ce n'est pas l'église de Pierre. E ʻere te ʻĒtārētia nā Petero. Ce n'est pas l'église de Lucien. E ʻere te ʻĒtārētia a Lucien. Non pas l'église de Jean-Noël. E ʻere atoʻa te ʻĒtārētia a Jean-Noël. Ni le pasteur Patrice. Tae noa atu te ʻorometua Patrice. Ce n'est pas l'église du pape. E ʻere te ʻĒtārētia a te hōʻē papa. C'est l'église de Dieu. Te ʻĒtārētia rā a te Atua. En fait, si important est l'église de Dieu. Hōʻē mea faufaʻa rahi roa ʻĒtārētia a te Atua. Écoute ce que la Bible nous dit. Faʻaroʻo mai na tā te Pīpīria e parau ra. Maris, aimez vos femmes tout comme le Christ a aimé l'église. Te mau tāne, te here atu ʻoutou tā ʻoutou vahine, mai te Metia ra i here i tāna ʻĒtārētia. Jusqu'à donner sa vie pour elle. Tae roa atu te hōroʻaraʻa i tōna iho ora i nōna. Jésus a littéralement mouru et répandu son sang pour sauver son église. ʻUa hōroʻa Ietu tōna ora, tōna toto nō te faʻaoraraʻa tāna ʻĒtārētia. Amen. ʻĀmene. Maintenant, voyons le rôle de l'église. Terā rā, hiʻo mai tātou e aha te tuhaʻa Comment ça marche ? A te ʻĒtārētia. Écoute ce que la Bible nous dit. Faʻaroʻo mai na tā te Pīpīria e parau ra. Romains chapitre 12, le verset 4 et 5. ʻĪrava 4 e te 5 i roto i te Roma 12. Nous avons un seul corps. Wow. E tino hōʻē ïa. Combien de corps ? E fea tino? Un seul corps. Hōʻē anaʻe tino. Mais avec plusieurs parties. Terā e rave rahi mau tuhaʻa. Qui ont toutes des fonctions différentes. E ʻohipa tātaʻitahi tā rātou. De même, bien que nous soyons nombreux, Noa atu tō tātou rahi. Nous formons un seul corps. Voilà le mot corps. Tātou e tino hōʻē. Dans l'union avec le Christ et nous sommes tous unis les uns aux autres. I roto tō tātou ʻāmuiraʻa i te Fatu, e ʻua tāhōʻēhia tātou te tahi i te tahi. Comme les parties d'un même corps. Mai te tuhaʻa o te hōʻē tino ra te huru. Donc pour Paul, Nō Paulo. Pour Dieu précisément, E nō te Atua. Être membre de l'Église du Christ Te riroraʻa e mero nō te ʻĒtārētia a Ietu. Signifie que chacun de nous est un organe vital d'un corps vivant. ʻUa riro ia tātou i te tuhaʻa mero nō te ʻĒtārētia ra. Est-ce que vous êtes là ? ʻUa tae ānei ʻoutou? Nous sommes une partie indispensable au sein de l'Église. ʻUa riro tātou e tuhaʻa faufaʻa rahi i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia. Interconnectés du corps du Christ. Nō te mea ʻua tuʻatihia te tahi i te tahi i roto i te tino o te Metia. Hōʻē ʻoia hoʻi. L'Église de Dieu est tout d'abord ʻUa riro te ʻĒtārētia a te Atua. Un corps et non pas premièrement un bâtiment. Hōʻē tino, ʻeiaha rā hōʻē fare. L'Église de Dieu, Te ʻĒtārētia a te Atua. Elle est un organisme et non pas seulement une organisation. Hōʻē faʻanahoraʻa teie, ʻeiaha rā te faʻanahoraʻa a te taʻata. L'Église de Dieu est vivante. E ora tō te roto o te ʻĒtārētia a te Atua. C'est vous et moi connectés l'un à l'autre. ʻO ʻoutou e ʻo vau nei tuʻatihia te tahi i te tahi. Par le sang de Jésus. Nā roto i te toto o Ietu Metia. Je vous pose la question ce matin. Tē ui ra vau ia tātou. Que doit-il produire pour que les organes du corps accomplissent leur fonction ? E aha te mea e faʻatupu e ʻia tāhōʻē te mau mero o tō tātou tino? Nous tous, nous avons un corps. E tātou pauroa e tino tō tātou. Nous tous, nous avons des organes au sein de notre corps. Tē vai ra te mau mero i roto tō tātou tino. Que doit-il se produire E aha te ʻohipa o tē tupu? Pour que ces organes-là accomplissent leur fonction ? ʻIa nehenehe teie nei mau tuhaʻa ʻia rave tā rātou ʻohipa. Parle-moi. ʻA paraparau mai. Il faut que ça soit connecté. E au ia ʻia tāhōʻē te tahi i te tahi. Il faut que ces organes soient dans le corps. E au teie nei mau mero nei i roto i te hōʻē tino. Il faut que ces organes soient reliés au corps. E au ia teie nei mau mero ʻia tuʻati te tahi i te tahi. Car si vous enlevez un de ces organes-là du corps, Mai te peu ʻua tātara tātou te tahi o te mau mero. Non seulement l'organe va mourir, ʻAita, e pohe teie nei mero. Mais le corps va être malade. E maʻihia rā tō teie nei tino. De même, nous tous, mes bien-aimés, Tātou atoʻa mau hoa here. Nous avons tous un rôle dans le corps du Christ. E tuhaʻa ʻohipa atoʻa tā tātou i roto i te tino o te Metia. Chacun de nous, nous avons été créés pour un rôle spécifique au sein de l'Église de Dieu. Tātou tātaʻitahi ʻua poietehia nō te tahi ʻohipa taʻa ʻē mau i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. Mais nous manquerons à remplir notre rôle si nous ne sommes pas attachés au corps. Terā rā, ʻaita tātou e rave tā tātou tuhaʻa mai te peu ʻaita tātou i tāʻamuhia i te tino. Tout comme un organe mourra hors du corps. ʻUa tātara ʻē tātou. Si vous allez mourir spirituellement, si vous n'êtes pas connecté à l'Église de Dieu. Mai te reira atoʻa tātou te poheraʻa mai te peu ʻaita tātou i tāʻamuhia i te ʻĒtārētia a te Atua. Est-ce que vous avez entendu cela ? Faʻaroʻo mai rā tātou. Car nous avons été appelés, nous avons été, pardon, créés pour la Te mea ʻua poietehia tātou, tāhōʻē tātou. Pour être une bénédiction l'un pour l'autre. ʻIa riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō te tahi i te tahi. Pour s'entraider à trouver notre rôle dans la vie. ʻIa faʻaineine tātou ʻia ora te oraraʻa maitaʻi. C'est pour cela Nō te reira. La Bible nous donne un avertissement. Te faʻaara. Assemblée. E ʻeiaha e faʻaruʻe tō tātou mau haʻaputuputuraʻa. Comme certains ont pris l'habitude de le faire. Mai tā te tahi pae ra paʻi mātau. Au contraire, encourageons-nous les uns les autres. Faʻaitoito rā tātou te tahi i te tahi. Et cela d'autant plus que vous voyez approcher le jour du Seigneur. E te ʻohipa nō te mea ʻua fātata roa mai te mahana o te Fatu. Parce que nous sommes en train de vivre dans les derniers temps. Nō te mea tē ora nei tātou i roto i te anotau hopeʻa. Est-ce que vous suivez ici ? Tē peʻe mai ra ānei ʻoutou te parau? Ou bien vous êtes dehors ? ʻAore rā tē peʻe ra ʻoutou i te rāpae. Parce que nous vivons dans les derniers temps. Nō te mea tē ora ra tātou i te anotau hopeʻa. Parce que Jésus revient bientôt. ʻUa fātata ʻo Ietu i te hoʻi mai. Parce que les signes des temps sont partout. Nō te mea tē vai nei te mau tāpaʻo o te fenua nei. Et nous montre que bientôt nous serons à la maison. E fātata roa tātou i te tāpaʻo. Dans la grande église d'en haut. I roto i te ʻĒtārētia rahi. Dieu nous invite. Tē tītau ra vau ia tātou. Dieu nous lance ce défi. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. Dieu nous exhorte à ne pas abandonner l'assemblée du peuple de Dieu. Tē faʻaitoito nei te Atua ia tātou ʻeiaha e faʻaruʻe tō tātou mau haʻaputuputuraʻa. Oh, mes frères et mes sœurs, Mau hoa here. Nous ne pouvons pas vivre seuls. ʻEita e nehenehe tātou e ora tātou anaʻe. Car nous allons mourir pour sûr. Nō te mea e nehenehe tātou e pohe. Nous avons besoin à une communauté de croyants. E ʻo tātou ʻia ʻāmui atu i roto i te ʻētārētia. D'une église. I roto i te ʻētārētia. Car sinon, votre spiritualité va diminuer. Mai te peu ʻaita rā, e paruparu tō tātou faʻaroʻo. Et vous finirez par cesser d'exister. E ʻaita atu ra ʻoutou e vai faʻahou. Amen. ʻĀmene. Remarquons quelque chose donc, mes frères et mes sœurs. ʻIa ʻite mai tātou mau taeaʻe, mau tuahine. Car l'Église est si importante à Dieu ʻUa riro te ʻētārētia te mea faufaʻa rahi mau i te Atua. que la Bible nous dit que quand quelqu'un est baptisé, ʻIa parau te Pīpīria, ʻia papetitohia te hōʻē taʻata. il est baptisé non pas seulement en Christ, ʻUa papetitohia ʻeiaha noa i roto ia Iesu Mesia. mais dans le corps du Christ. Terā rā i roto i te tino o te Mesia. Est-ce que vous écoutez là ? Nehenehe te faʻaroʻo mai ra ʻoutou. 1 Corinthiens chapitre 12, le verset 13. Torinetia 1 pene 13. La Bible nous dit, car par un seul esprit, Nā roto i te hōʻē vārua hōʻē. nous sommes tous baptisés en ʻUa papetitohia tātou ei. un seul Ei tino. corps. Tino hōʻē. Personne ne peut se faire baptiser dans l'isolement sans l'Église. ʻAita te taʻata e nehenehe e papetito iāna iho rāpae ʻore i te ʻētārētia. Car nous ne sommes pas baptisés seulement en Jésus, je répète. ʻAita tātou i papetito noa hia i roto ia Iesu Mesia. Nous sommes baptisés dans le corps du Christ. ʻUa papetitohia rā tātou i roto i te tino o te Mesia. Pour ceux qui étaient là hier soir, ʻO tō te taime inapō nei. nous avons vu comment le baptême est tellement important. ʻUa ʻite tātou te faufaʻa o te papetitoraʻa. Parce que le baptême, c'est ça ce qui nous identifie avec le Christ. Nā te papetitoraʻa e faʻaʻite mai ra nō Iesu tātou. C'est notre engagement avec le Christ. Tō tātou ʻaifeeraʻa i te Mesia. Pour ceux qui aiment Jésus et veulent se préparer pour le ciel. ʻO tē here i te Mesia, ʻo tē hinaʻaro e tomo i roto i te raʻi. Le baptême n'est pas une option. Te papetitoraʻa e ʻere te tahi noa tupu. Car le baptême symbolise notre décès à notre vie ancienne du péché. Te papetitoraʻa ʻoia hoʻi tō tātou poheraʻa i tā tātou oraraʻa tahito. Et cela aussi annonce notre nouvelle vie en Jésus. Tē faʻaʻite mai ra tō tātou oraraʻa ʻāpī i te Fatu Iesu Mesia. Vos péchés sont pardonnés lorsque vous êtes baptisés. ʻUa faʻaʻoremahia tā ʻoutou hara ʻia papetitohia ʻoutou. Et vous recevez le don du Saint-Esprit. E fāriʻi ʻoutou terā taoʻa hōroʻa a te Vārua. C'est ça ce que la Bible appelle la nouvelle naissance. Tā te Pīpīria e piʻi ra te fānauraʻa ʻāpī. C'est l'eau et l'esprit. ʻOia hoʻi te pape e te Vārua. Mais plus que ça. Hau atu te reira. Aujourd'hui, nous sommes en train d'apprendre quelque chose plus profond. Tē haʻapiʻi ra tātou te tahi ʻohipa hōhonu atu ā. Le baptême est aussi une célébration de votre inclusion dans la famille de Dieu. ʻUa riro te papetitoraʻa e faʻahanahanaraʻa tō ʻoutou tomoraʻa i tō ʻoutou ʻutuāfare o te Atua. C'est-à-dire l'église de Dieu. ʻOia hoʻi te ʻutuāfare. Est-ce que nous pouvons dire amen ? Nehenehe tātou e parau ʻāmene. Actes chapitre 2, le verset 41. ʻOhipa te pene 2 ʻīrava 41. Un grand nombre d'entre eux acceptèrent les paroles de Pierre et furent baptisés. E rave iho rātou i te fāriʻi i te parau a Petero e papetitohia rātou. Et écoute ce qui se passe tout de suite après leur baptême. E aha te ʻohipa ʻo tē tupu i muri mai i tō rātou papetitoraʻa. Ce jour-là, environ 3000 personnes s'ajoutèrent au groupe des croyants. E 3000 mau taʻata ʻo tē ʻāmuihia mai i roto i te pupu a te fāriʻi. Oh, le baptême montre que vous faites partie de la famille de Dieu. ʻUa riro te papetitoraʻa i te faʻaʻiteraʻa ē tē tomo nei ʻoutou i roto i te ʻutuāfare a te Atua. Et selon la Bible, E au i te Pīpīria. étant inclus dans la famille de Dieu, Nō te mea tomo ʻoutou i roto i te ʻutuāfare o te Atua. son église, Tāna ʻētārētia. c'est le plus grand honneur de tout. ʻUa riro ei hanahana nō te taʻatoʻaraʻa. C'est le plus grand privilège que vous pouvez recevoir. ʻO te fānaʻoraʻa rahi tā ʻoutou e nehenehe e roaʻa. Car, Nō te mea. est-ce que vous écoutez ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou. Car, Nō te mea. vous faites partie de la famille humaine. Nō roto ʻoutou i te ʻutuāfare o te taʻata. De votre première naissance. ʻOia hoʻi te fānauraʻa mātāmua tō ʻoutou. Mais vous devenez un membre de la famille de Dieu. Terā rā, riro mai ra ʻoutou ei mero o te ʻutuāfare o te Atua. Par votre deuxième naissance. Nā roto i te piti o te fānauraʻa. Par la nouvelle naissance. ʻOia hoʻi te fānauraʻa ʻāpī. Est-ce que nous pouvons dire amen ? Nehenehe tātou e parau ʻāmene. Quel privilège. Auē ia fānaʻo. D'appartenir à la famille de Dieu. ʻIa riro tātou ei mero nō te ʻutuāfare o te Atua. Mais Thierry, nous avons un problème là. Terā rā, tē vai ra hōʻē fifi i ʻō nei. Et j'en suis sûr que tu as un problème avec ça, Thierry. ʻUa ʻite vau e fifi ʻoe. Ah. Quelle église ? Tei hea ia ʻētārētia? Aïe, aïe, aïe. Auē. Nous sommes appelés ʻUa piʻihia tātou. à se joindre à l'église de Dieu. ʻIa ʻāmui atu tātou i roto i te ʻētārētia. Mais quelle est la véritable église ? E aha taua ʻētārētia mau ra? Là, nous avons un problème. Tē fifi ra tātou i ʻō nei. Parce qu'aujourd'hui, on a des milliers des églises autour de nous. I teie mahana ʻua tauatini mau rahiraʻa ʻētārētia. Comment savoir quelle est l'église que nous devrons appartenir ? Nāhea tātou i te ʻiteraʻa ē terā ʻētārētia e au tātou ʻia mero? Ou bien on est libre d'aller à n'importe quelle église. E ʻaore rā, ʻua tiʻamā tātou te haere i te mau ʻētārētia atoʻa. S'il y a une croix sur l'église, ça y est, c'est bon. Mai te peu e tātau roto i niʻa taua ʻētārētia, haere, mea maitaʻi tō tātou. Si le prêtre ou le pasteur est en train d'utiliser la Bible, ça y est, c'est bon. Mai te peu tē parau ra te pōpē, ʻaore rā te ʻorometua, Ah bon ? te parau a te Atua. Est-ce vrai ça ? Terā ānei? Oh, attention ! E ʻo tātou ʻia ara maitaʻi. Il y a une confusion aujourd'hui lorsqu'il s'agit de la véritable Église de Dieu. Tē vai ra te fifi i ʻō nei, ʻia ʻite e aha rā te ʻĒtārētia moʻa a te Atua. Car tout le monde dit que leur Église, c'est l'Église de Dieu. Nō te mea te mau taʻata atoʻa tē parau ra ē, tā rātou ʻĒtārētia, tā te ʻĒtārētia a te Atua. Dans le temps du Moyen Âge, les gens étaient persécutés s'ils ne suivent pas l'Église romaine. I terā tau pōiri, ʻua hāmani-ʻino-hia te mau taʻata. Aujourd'hui, nous voyons les gens qui disent, mon Église, c'est ça la vérité. E teie mahana, tē parau nei te taʻata ē, te ʻĒtārētia mau. Les adventistes disent cela. Tē parau nei te Les baptistes disent cela. Tē parau te faʻaroʻo Pāpetito. Catholiques, c'est la même chose. Te Tatorita. Pentecôtistes disent, c'est notre Église qui est l'Église de Dieu. Penetetote tē parau ra, Comment savoir ? Nā hea tātou e ʻite? Car il y a trop d'églises, des églises autour de nous. Nō te mea, mea rahi te ʻĒtārētia ia tātou. Donc, il y a une confusion autour de nous. Tē vai ra te fifi, te māramarama ia tātou. Je vous pose la question, est-ce que c'est la volonté de Dieu Tē piʻi ra vau ia tātou ē, teie ānei te hinaʻaro o te Atua d'avoir autant d'églises ? ʻIa roaʻa e rave rahi mau ʻĒtārētia. Écoute ce que Jésus va dire dans sa prière. Faʻaroʻo tā Ietu e parau ra i roto i tāna pure. Juste avant de mourir, Hou ʻoia i pohe ai. Remarquons bien quel était le centre de la prière de Jésus. E ʻite tātou e aha rā te tumu parau faufaʻa rahi i roto i tāna pure. Jean 17, le verset 21. I roto i te Ioane 17, ʻīrava 21. Je prie pour que tous soient un. Père, qu'ils soient unis à nous. ʻIa ʻāmui rātou, ʻia tāhōʻē mai rātou ia tāua. Comme toi, tu es uni à moi et moi à toi. Mai iā ʻoe i hōʻē iāʻu nei, ʻo vau atoʻa i roto iā ʻoe. Qu'ils soient un pour que le monde croie que tu m'as envoyé. ʻIa riro rātou ei hōʻē, ʻia nehenehe tō te ao nei ʻia tiʻaturi ē nā ʻoe i tono mai iāʻu. Donc, l'objectif de l'évangile, c'est qu'on soit un. E te fā a te ʻevaneria, ʻia riro tātou ei taʻata hōʻē. Dieu veut pas voir toutes ces 41 000 des différents groupes chrétiens qu'on trouve autour de nous. ʻAita te Atua e hinaʻaro ʻia hiʻo te reira mau haʻapaʻoraʻa e vai nei. Écoute ce qu'il nous dit ici. Teie tāna parau. Romains 12, 4 et 5. Roma te pene 12, ʻīrava 4 e 5. Nous avons combien de corps ? E fea tino teie? Un seul corps. Hōʻē anaʻe tino. Formons combien de corps ? E fea tā tātou tino? Un seul corps. Hōʻē anaʻe tino. Donc, mes frères et mes sœurs, quelle est l'église que Dieu veut que nous appartenons ? E aha te ʻĒtārētia tā te Atua e hinaʻaro ʻia tomo tātou i roto? 1 Corinthiens 12, le verset 13. Korinetia 1, pene 12, ʻīrava 13. Car par un seul esprit, nous sommes tous baptisés en un seul corps. Pāpetitohia tātou hōʻē vārua, hōʻē tino. Donc, on ne devrait pas avoir la division au sein du christianisme. ʻEiaha e ʻitehia te tahi ʻāmahamaharaʻa i roto. C'est pas dans le plan de Dieu. Te Teretetiano, ʻaita te reira i te faʻanahoraʻa a te Atua. En effet, écoute ce que la Bible nous dit. Faʻaroʻo mai tā te Pīpīria e parau ra. 1 Corinthiens 12, verset 25. Tesaronika 1, pene 12, ʻīrava 25. Ainsi, il n'y a pas de division dans le corps. ʻAita e tura ia e faʻavāhiraʻa faʻahou i roto i te tino. Dieu veut pas que le christianisme soit divisé. ʻAita te Atua e hinaʻaro ʻia faʻavāvāhihia te oraraʻa Teretetiano. Et pourtant, aujourd'hui, le christianisme est divisé. Terā rā, teie mahana, te oraraʻa Teretetiano teie e vāvāhihia. Des milliers de groupes chrétiens et des églises chrétiennes. E rave rahi tauatini mau pupu Teretetiano teie e tiʻa nei. La question se pose. Te pure ra, te Pourquoi tant de groupes dans notre monde aujourd'hui ? Nō te aha paʻi i rahi ai te ʻĒtārētia? Pourquoi est-ce que le christianisme est divisé aujourd'hui ? Nō te aha ia i taʻa ʻē te faʻaroʻo? Écoute ce que la parole de Dieu nous dit, mes frères et mes sœurs. Faʻaroʻo mai na tā te Pīpīria e parau mai. Car il faut comprendre que dans le temps des apôtres, E ʻo tātou ʻia māramarama i te tau ʻāpōsetolo ra. il n'y avait pas de division. ʻAita e hōʻē ʻāmahamaharaʻa i ʻitehia. Il y avait des querelles. Tē vai ra te tatamaʻiraʻa. Il y avait des dissensions. Tē vai ra te tuʻoraʻa. Il y avait ceux qui racontaient n'importe quoi. Tē vai ra te mau taʻata faʻatiʻa te mau parau. Afin d'essayer de diviser l'église. ʻIa nō te vāvāhiraʻa te ʻĒtārētia. Mais il n'y avait pas vraiment de division. Terā rā, ʻaita e ʻāmahamaharaʻa i ʻitehia. Car les apôtres étaient là pour protéger l'église par la prédication de la vérité. Nō te mea te reira te mau ʻāpōsetolo, te pārururaʻa i te ʻĒtārētia ʻia ʻore ʻoia e ʻāmahamaha. Mais après leur décès, Terā rā, i muri aʻe tō rātou poheraʻa, les gens au sein du corps du Christ a commencé à diviser l'église en prêchant de l'hérésie. I roto i te tino a te Mesia, haʻamata atu ra te mau taʻata i te poro te mau haʻapiʻiraʻa hape. Les gens commençaient à prêcher de l'erreur. Haʻapiʻi atu ra rātou te mau haʻapiʻiraʻa hape. D'ailleurs, même Paul va nous dire cela. ʻO Pauro atoʻa tē parau nei. Écoute ce que la parole de Dieu nous dit. ʻA hiʻo mai na e aha tā te parau. C'est seulement lorsque les apôtres vont mourir que les gens vont commencer à faire n'importe quoi dans l'église. ʻIa pohe te mau ʻāpōsetolo, i reira te mau taʻata e rave. Et Paul va avertir à l'église. E tē ʻo Pauro e faʻaara nei te ʻĒtārētia. Veillez sur vous-mêmes et sur tout le troupeau. ʻA ara i niʻa ia ʻoutou, i niʻa i te mau nana māmoe atoʻa. Prenez soin de l'église. E ʻa ara i niʻa i te ʻĒtārētia. Je sais qu'après mon départ, des hommes pareils et des loups redoutables s'introduiront parmi vous. ʻUa ʻite au, ʻia haere atu vau ra, ʻo te mau taʻata, hōʻē rātou huru i te mau ruto ra, e hoʻi ō mai rātou i roto ia ʻoutou. Et ces loups n'épargneront pas le troupeau. ʻAita rātou e faʻaherehere i teie nei mau ʻarenio. Paul continue, et même dans vos propres rangs, E tae noa atu i roto i tā ʻoutou ʻĒtārētia, tā ʻoutou pupu. Des hommes se mettront à dire des mensonges. E rave rahi mau taʻata tē tiʻa mai te parau, te haʻavare. Des traditions. Te parau, te peu a te taʻata. Des faux enseignements. Te mau haʻapiʻiraʻa hape. Pour entraîner ainsi les croyants à leur suite. Nō te arataʻiraʻa mai te mau taʻata faʻaroʻo, nā muri ia rātou. Oh, mes frères et mes sœurs, malheureusement, beaucoup de ces églises que vous voyez même aujourd'hui dans notre monde, I teie mahana, i teie tātou, e rave rahi mau ʻĒtārētia i roto i teie nei ao. Non, elles ne sont pas là pour aider les gens à connaître la vérité. ʻAita rātou i ʻō nei nō te faʻaʻiteraʻa te parau i te ʻĒtārētia. Ou pour trouver Dieu. ʻAore rā nō te ʻimiraʻa i te Atua. Mais malheureusement, il s'agit de la cupidité des hommes. Terā rā, e parau teie nō te ʻino o te taʻata. Beaucoup attirent les gens, même les croyants, vers eux-mêmes, non pas vers Dieu. Tē ʻumi ra rātou te mau Teretetiano ia rātou ra, ʻeiaha i te Atua ra. Des milliers, des milliers de chrétiens sincères dans de nombreuses églises ont été trompés par des soi-disant chefs religieux. E rave rahi mau Teretetiano i roto i tā rātou ʻĒtārētia, ʻua haʻavarehia rātou e tō rātou mau arataʻi. Par des prédicateurs qui performent des miracles. Terā mau taʻata poro, e tē rave ra rātou te mau temeio rarahi. Non pas afin de guérir vraiment les gens, mais afin de s'enrichir. ʻEiaha rā nō te faʻatupuraʻa te temeio, terā nō te faʻaʻīraʻa tō rātou mau pūtē. Beaucoup sont entraînés par des faux prophètes. E te tahi ʻo tē arataʻihia te mau perofeta haʻavare. Qui donnent des messages, des fausses prophéties. Tē hōroʻa ra rātou te mau parau tohu haʻavare. Et c'est ça ce que Paul nous dit ici. Tā Pauro e parau ra i ʻō nei. Faites attention. ʻIa ara maitaʻi. Lorsque je meurs, ʻIa pohe vau. Il y aura ceux qui vont venir diviser l'église à travers des traditions. Tē vai ra te mau taʻata tē haere mai faʻamahamaha te Donc la question, c'est ceci. Te uiraʻa. Comment puis-je savoir quelle est l'église de Dieu ? Nāhea vau e ʻite ai terā mau ʻĒtārētia a te Atua? Il y a quelqu'un qui me dit, mais ça suffit d'aller visiter ces églises et d'étudier leur doctrine. E nehenehe tātou haere i roto i tā rātou ʻĒtārētia nō te tuatāpaparaʻa tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. Laisse-moi vous dire, vous allez prendre toute votre vie si vous faites cela. E nehenehe ʻoutou rave, ʻoutou oraraʻa atoʻa nō te 41 000 plus des groupes et des églises aujourd'hui. 41 000 mau ʻĒtārētia e vai nei. Si vous allez étudier chaque église, vous allez prendre toute votre vie. Mai te peu ʻoutou tuatāpapa ʻĒtārētia, ʻĒtārētia. Vous êtes d'accord ? E pau ia tō ʻoutou taime. J'avais rencontré l'année dernière une femme à la Nouvelle-Zélande, je prêchais. Tē vai ra hōʻē vahine i te fenua Niutirani, Elle me dit, elle a visité 47 églises. ʻUa parau ʻoia, haere vau e fārerei 47 mau ʻĒtārētia. Afin de trouver la vérité. ʻIa ʻimihia iāʻu te parau mau. 47 églises. 47 mau ʻĒtārētia. Donc, comment le faire ? Nāhea paʻi tātou i te raveraʻa? Je pense qu'il y a une meilleure façon de faire les choses. Tē vai ra hōʻē ʻohipa faʻahiahia aʻe tē au ia tātou ʻia rave. Vous savez, aujourd'hui, on a beaucoup des faux billets au marché. Teie mahana, tē vai ra te mau moni hape. Ouais. E rave nei. Comment, d'après vous, est-ce que ces gens qui travaillent avec le billet à la banque, ils savent les faux billets comparés aux vrais billets ? Terā mau taʻata rave ra te ʻohipa i roto i te vāhi raveraʻa moni. Nāhea tātou i ʻite e mau parau hape teie? Est-ce que vous pensez qu'ils vont aller étudier tous ces faux billets ? Haere ānei rātou e tuatāpapa terā mau parau atoʻa, terā mau moni atoʻa? Ce qu'ils vont faire, ils vont étudier le vrai billet. Haere rātou e hiʻopoʻa terā parau mau. Ils vont chercher à connaître le vrai billet. E ʻite rātou terā moni mau. Ils vont savoir, par exemple, ils vont vous dire, par exemple, quels sont les symboles qui sont sur les vrais billets. E te mau tāpaʻo i niʻa, te mau parau mau. La couleur de l'encre. Te ʻū o te peni. Le numéro du série. Te numera atoʻa. Ils vont dire la, comment on dit ça, la texture du papier. E tae noa atu te parau, te huru o te parau. Donc, ils vont apprendre ce vrai billet-là. I reira rātou e tuatāpapa ai teie nei parau, moni mau. Et c'est la même chose en ce qui concerne l'Église de Dieu, mes bien-aimés. Mai te reira atoʻa te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Vous voulez connaître la véritable Église de Dieu ? Hinaʻaro ʻoutou i ʻite e aha te ʻĒtārētia mau a te Atua. Oh, mes frères et mes sœurs, ce que vous devrez connaître, c'est la vérité. E au ia ʻoutou ʻia ʻite te parau mau. Ah oui. ʻOia mau. Quelle est la vérité ? E aha te parau mau? Jean nous dit dans Jean 17, le verset 17. Ioane te pene 17, ʻīrava 17. C'est Jésus qui parle. ʻO Ietu tē parau nei. Il dit, sanctifie-les. ʻA haʻamoʻa ia rātou. Par la vérité. Nā roto i te parau mau. Sanctifier veut dire quoi ? E aha terā parau haʻamoʻaraʻa? Mettre-les à part. ʻA tuʻu ia rātou, faʻataʻa ia rātou. Qui sont les ici ? ʻO vai teie tāna e parau nei? Ses disciples. Tāna mau pipi. Mettre mes disciples à part. E tuʻu faʻataʻa i teie nei mau pipi ia rātou. Par ta vérité. Nā roto i te parau mau. Qu'est-ce que c'est que la vérité ? E aha taua parau mau ra? Car ta parole est quoi ? Tō parau nā hoʻi. La vérité. Te parau mau. Si vous voulez connaître la véritable église, il faut connaître la parole de Dieu. Amen. Ça ne suffit pas simplement d'aller à l'église une fois par semaine. Il faut que vous passez du temps dans la parole de Dieu. Oh, mes bien-aimés, est-ce que vous connaissez la vérité ? Te mau hoa here, ʻua ʻite ānei ʻoutou i teie parau mau? Est-ce que vous avez le temps de passer dans la vérité tous les jours ? ʻUa roaʻa ānei te taime ia ʻoutou nō te tuatāpaparaʻa i te parau? Car l'église de Dieu Nō te mea te ʻĒtārētia a te Atua est fondée sur la vérité. ʻUa haʻamauhia i niʻa i te parau mau. Cherche cette église qui est fondée sur la vérité. ʻA ʻimi i terā ʻĒtārētia haʻamau tōna tiʻaturi. En d'autres mots, l'église du Christ est fondée sur tout ce que les Écritures nous disent. Te ʻĒtārētia a te Mesia ʻua haʻamauhia i niʻa i te parau a te Atua. On reconnaîtra les vrais enfants de Dieu par leur fidélité à la parole de Dieu. E ʻitehia te mau tamariʻi ʻāʻau parau mau ʻia faʻaroʻo rātou i te parau a te Atua. D'ailleurs, Paul nous dit la même chose. Te parau a Pauro ē. Inspiré de Dieu. ʻUa faʻaruʻehia mai te Atua. Il dit, ces lignes te permettront de savoir comment te conduire dans la famille de Dieu. Te mau parau i pāpaʻihia e faʻaitoito ia ʻoe. Quelle est la famille de Dieu ? ʻIa riro ʻoe ei mero tō te Quelle est l'église de Dieu ? Il faut continuer à lire. Taiʻo tātou i muri mai. C'est-à-dire, ʻOia hoʻi. L'église de Dieu vivant, Te ʻĒtārētia a te Atua ora. Qui est la colonne et le soutien de la ʻO tei riro ei pou, e te turu o te parau mau. La véritable église Te ʻĒtārētia mau. Est fondée sur la parole de Dieu. Haʻamauhia i niʻa i te parau a te Atua. Je vous dis ce matin, cet après-midi, mes frères et mes sœurs, Te parau ia tātou i teie mahana. Dieu a un corps organisé qu'il appelle son église sur terre. Te mea te tahi tino tāna i piʻi e ʻĒtārētia. Ce n'est pas n'importe quelle église. E ʻere te tahi atu ʻĒtārētia. Son église sera établie sur la vérité. E haʻamauhia tāna ʻĒtārētia i niʻa i te parau mau. La Bible dit, c'est le colonne de la vérité. ʻUa riro ia ei pou nō te parau mau. C'est le pilier de la vérité. Te pou nō te parau mau. En d'autres mots, l'église de Dieu élèvera la vérité. E nā te ʻĒtārētia e hōpoi i niʻa roa te parau a te Atua. Non pas de prêcher la vérité mélangée avec l'erreur. ʻEiaha rā i te pororaʻa i te parau mau. C'est pas ça l'église de Dieu. Est-ce que vous me suivez ce matin ? Tē peʻe mai ra ʻoutou teie parau? Les invités, est-ce que vous écoutez ? Te mau manihini, tē peʻe mai ra ʻoutou? L'église de Dieu n'est pas une église qui présente la vérité ensemble avec les traditions. Te ʻĒtārētia a te Atua, ʻaita ʻōna e haʻapiʻi ra te mea hape, te mea mau. Non. Ensemble avec les cultures. ʻAore rā, ʻānoʻihia te taʻere māʻohi. Mais la vérité toute seule. Terā rā te parau mau anaʻe. Pourquoi la vérité ? Nō te aha te parau mau anaʻe? Jean chapitre 14, le verset 6 nous dit, Ioane pene 14 ʻīrava 6, te parau nei. Jésus lui répondit, Te parau ra Ietu ē. Je suis le chemin, ʻO vau te ʻēʻa, la vérité et la vie. E te ora. Un vrai disciple qui est en train de suivre le Christ Hōʻē pipi mau tē peʻe ra ia Ietu. Est en train de suivre la parole de Dieu. Tē peʻe ra ʻoia i te parau a te Atua. Car Jésus est la parole. ʻO Ietu hoʻi te parau a te Atua. Jésus est la vérité. ʻO Ietu te parau mau ra. C'est pour cela son église, Nō reira tāna ʻĒtārētia. L'église du Christ, Te ʻĒtārētia a Ietu. A été construite sur la parole de Dieu. ʻUa niuhia ia i niʻa i te parau a te Atua. Parce que le Christ est vérité. Nō te mea ʻo Ietu iho te parau mau ra. Plus qu'encore, Hau atu i te tino. La Bible nous dit, Te parau a te Pīpīria ē. Au commencement était la parole. I te ʻōmuaraʻa i riro ai te roto. Et la parole était avec Dieu. E ʻua riro rā te roto i te Atua ra. Et la parole était Dieu. E te roto ra ʻo te Atua iho ia. Ce que je tiens dans ma main, Te mea e tāʻu tāpeʻa ra i tāʻu rima. C'est Dieu qui parle à l'homme. ʻO te Atua tē paraparau nei i te taʻata. Ma question, c'est ceci. Te uiraʻa vau. Quel est ce Dieu que ici est référé par la parole ? E aha taua Atua ra tā te parau e faʻaʻite ra? Quel est ce Dieu de la Trinité ? E aha terā Atua toru tahi? Le Créateur. ʻOia hoʻi, Mais qui c'est ? Est-ce que c'est le Père, le Fils ou le Saint-Esprit ici qui est la parole ? Te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Hein ? Jésus ? Ietu. Les trois ? Terā e toru atoʻa ra. C'est vrai que c'est les trois, bien sûr. ʻOia mau. Mais surtout, Terā rā, hau atu te reira. Il faut lire en ensemble. E taiʻo tātou. Est-ce que vous êtes prêts à lire plus tard ? ʻUa ineine ānei tātou? Là, c'est dans le verset premier. I roto i te ʻīrava hōʻē. On va dans le verset 14. Haere tātou i roto i te ʻīrava 14. Qui est la parole ? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui dort ? ʻO vai terā? Secouez la personne. Ne donne pas un coup de poing. Secouez la personne. ʻA ueue, hiamoto. La Bible nous dit, E te parau a te Pīpīria. Le verset 14, et la parole, voilà le mot, la parole ʻĪrava 14. S'est faite homme. Faʻariro mai ra ei taʻata. Ah, elle a habité parmi nous. ʻUa noho mai i rotopū ia tātou. Plein de grâce et de vérité. I te aroha e te parau mau. Et nous avons contemplé sa gloire. ʻUa mātaʻitaʻi tātou tōna hirohiro. Une gloire comme celle du Fils unique venu du Père. Tōna hanahana mai te Tamaiti. Est-ce que nous pouvons dire amen ? ʻO tē haere mai te Metua ra. Donc Jésus est la parole. ʻO Ietu taua parau mau ra. Et celui qui suit le Christ, E te taʻata ʻo tē peʻe i te Mesia. c'est celui qui suit sa parole. ʻO tē peʻe ia i tāna parau. L'église du Christ, ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia a te Mesia. c'est l'église qui est fondée sur la parole. ʻO te ʻĒtārētia ʻo tei niuhia i niʻa i te parau. Oh, mes bien-aimés, vous devrez chercher cette église qui prêche que la vérité. Mau hoa here, e au ia ʻoutou ʻia ʻimi te ʻĒtārētia ʻo tē parau i te parau ra. C'est pour cela, vous allez voir que lorsque nous sommes nés de nouveau, ʻIa ʻite mai tātou, ʻia fānau-ʻāpī-hia tātou. Lorsque nous recevons le baptême du Saint-Esprit, ʻIa fāriʻi tātou te bāpetizo o te Vārua. vous allez voir que le Saint-Esprit va nous conduire où ? E ʻite tātou e, Dans toute la vérité. E arataʻi te Vārua i roto i te parau mau atoʻa. Jean 16, le verset 13. Te Ioane 16, ʻīrava 13. Quand viendra l'Esprit de vérité, ʻIa tae mai taua Vārua parau mau ra. il vous conduira dans quoi ? Nāna e arataʻi ia ʻoutou. Toute la vérité. I roto i te parau mau atoʻa ra. Beaucoup de gens croient E rave rahi mau taʻata ʻo tē tiʻaturi ra ē. que lorsque nous recevons l'Esprit Saint, ʻIa fāriʻi tātou te Vārua Moʻa ra. nous allons commencer à danser, à crier, à sauter, Haʻamata tātou i te ʻauʻau, à rouler par terre. Te huriraʻa i raro. Mais ça, c'est du spectacle. Terā e hōhoʻa rāpae noa te reira. Ça, c'est de s'amuser. Te ʻārearea ra te L'Esprit Saint n'est pas venu dans notre vie pour qu'on s'amuse. ʻAita te Vārua haere mai ra nō te ʻārearea. Nous sommes en train de vivre dans un monde qui est tourné vers l'amusement. Tē ʻite ra tātou, tē ʻārearea nei te taʻata o teie nei ao. Et l'esprit de ce monde est en train d'affecter le christianisme. E te vārua o teie nei ao, teie nei haʻaparuparu nei te oraraʻa ʻĒtārētia. Et les gens veulent s'amuser maintenant. Hinaʻaro atu ra te taʻata i te ʻārearea. Veulent voir du spectacle. Te ʻiteraʻa i te mau mea mātaʻitaʻi. L'Église de Dieu n'est pas là pour le spectacle. ʻAita te ʻĒtārētia i vai nō te mātaʻitaʻi. Lorsque le Saint-Esprit vient en vous et en moi, ʻIa haere mai te Vārua i roto ia ʻoutou, il va nous conduire comment ? Où ? E arataʻi ʻoia ia tātou i hea ? Dans toute la vérité. I roto i te parau mau atoʻa. Beaucoup de gens sincères E rave rahi mau taʻata ʻāʻau parau mau. sont tombés dans des tromperies. ʻUa topa rātou i roto i te ʻohipa haʻavare. Pensent que vraiment l'Église de Dieu, c'est un rapport de parler en langue, de faire tous ces spectacles. Manaʻo atu ra rātou, ʻĒtārētia mau terā, ʻĒtārētia parau rātou te mau reo. Non. La Bible nous dit, quand viendra l'Esprit de vérité, ʻIa haere mai taua Vārua parau mau ra. il vous conduira dans toute la vérité. Nāna e arataʻi ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i te parau mau atoʻa ra. Pourquoi ? Nō te aha ? Parce que Jésus dit, je suis le chemin Tē parau ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa. et la vérité et la vie. E te ora. C'est ce livre, mes frères et mes sœurs, qui définit clairement le vrai Dieu Teie taua puta ra faʻaʻite mai ra ʻo vai mau ra te Atua. par rapport au faux Dieu. ʻIa faʻaauhia te mau atua hape. Le vrai adoration Terā haʻamoriraʻa parau mau. comparé aux fausses adorations. ʻIa faʻaauhia terā haʻamoriraʻa hape. Il y a des différentes adorations qu'on voit aujourd'hui. E rave rahi mau haʻamoriraʻa tā tātou e mātaʻitaʻi nei. Et finalement, même beaucoup des soi-disant chrétiens sont en train de soi-disant adorer Dieu. I muri mai, tē ʻite ra tātou te mau teretē haʻamoriraʻa te Atua. Mais Matthieu 15, Jésus va dire, I roto i te Mataio pene 15, tē parau ra Ietu. Ce peuple m'adore Tē haʻamori te taʻata iāʻu i tō rātou ʻutu. Tandis que leur cœur ʻĀreʻa tō rātou est loin de moi. ʻUa tae iāʻu nei. Ce livre, Te pape, c'est ça ce qui va définir la vraie adoration. Nā te parau mau e faʻaʻite e aha rā te haʻamoriraʻa mau. Ce livre, Te puta nei. c'est ça ce qui va démasquer toutes ces contrefaçons. Te mea e faʻaʻite mai terā mau hōhoʻa hape. Amen. ʻĀmene. C'est pour cela l'Église de Dieu Nō reira te ʻĒtārētia a te Atua. devrait être fondée sur la parole. E ʻua haʻamauhia i niʻa i te parau a te Atua. Oh, est-ce que vous êtes en train d'appartenir à une église qui est fondée sur la parole ? Tei roto ānei ʻoutou i te ʻĒtārētia ʻo tei niu tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau mau? Deuxièmement, pourquoi est-ce que l'église devrait être fondée sur la parole ? Te piti, e aha te tumu e au i te ʻĒtārētia e haʻamau i niʻa i te parau a te Atua? La Bible nous dit que l'église est un phare. ʻUa riro te ʻĒtārētia mai te mōrī tūrama ra te mau. C'est vous qui êtes la lumière du monde. ʻO ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Dieu parlait à ses disciples, à son église. Tē parau ra Ietu i tāna mau pipi, tāna ʻĒtārētia. Dit, vous êtes la lumière du monde. Mai te peu, e māramarama ʻoutou nō teie nei ao. Quelle est la fonction de la lumière ? E aha te tuhaʻa ʻohipa a te māramarama? C'est d'éclairer les gens qui sont dans le ténèbre. ʻOia hoʻi te haʻamāramarama a te taʻata i roto i te pōiri. Vous êtes la lumière du monde. ʻO ʻoutou hoʻi taua māramarama ra. Pour que l'église soit la lumière du monde, ʻIa nehenehe te ʻĒtārētia e riro ei māramarama o te ao. il faut que l'église soit fondée sur la parole de Dieu. E au te ʻĒtārētia ʻia niuhia i niʻa i te parau a te Atua. Car ta parole Nō te mea tā ʻoe parau est une lampe à mes pieds. E te tūrama ia i Et une quoi ? Lumière sur mes sentiers. E rāmepa i tōʻu nei ʻēʻa. C'est vous qui êtes la lumière du monde. ʻO ʻoutou taua māramarama o teie nei ao. Une ville construite sur une montagne ne peut pas être cachée. ʻOire ʻo tē patuhia i niʻa i te mouʻa, ʻaita e huna iāna. C'est pour cela, mes bien-aimés, Nō reira, mau hoa here. l'Église de Dieu est une lumière dans ce monde ténébreux. Te ʻĒtārētia a te Atua, e māramarama i roto i teie nei ao pōiri. Sa fonction, c'est de mener les gens hors des ténèbres. Tē tāmata nei te Atua ʻia huti mai te taʻata rāpae au te pōiri. À la merveilleuse lumière du Christ. ʻUmi mai i niʻa i te māramarama i te Mesia. Pierre nous dit, mais vous, vous êtes la race choisie, parlant au peuple de Dieu ici. Tē parau ra ʻo Petero ē, ʻoutou taua nūnaʻa maʻitihia. Les prêtres du roi. Taua ariʻi. Ici, Dieu parle à ses enfants. Tē parau ra te Atua i tāna mau tamariʻi. Nous sommes des prêtres par Jésus qui habite en nous. ʻUa riro tātou ei taua ariʻi nā roto ia Ietu. Vous êtes la nation sainte. E nūnaʻa moʻa hoʻi. Le peuple qui appartient à Dieu. E taʻata ʻoutou nō te Atua. Regarde pourquoi est-ce que Dieu appelle son peuple. Nō te aha te Atua i piʻi ai tōna Il vous a appelés à passer de l'obscurité à sa merveilleuse lumière. ʻUa piʻi te Atua ia ʻoutou ʻia haere mai, mai roto mai te pōiri i tōna māramarama. Pour quelle raison ? Nō te aha? Pour quelle raison ? E aha te tumu? Afin que vous proclamiez ses œuvres magnifiques. ʻIa nehenehe ʻoutou e faʻaʻite i te mau ʻohipa faʻahia tāna i rave. L'Église qui vit dans l'obscurité du péché Te ʻĒtārētia ʻo tē ora i roto i te pōiri o te hara. a perdu sa capacité de proclamer l'Évangile, ʻAita atu ra ʻoia e nehenehe faʻahou e poro i te ʻevaneria. à sauver des âmes. Te faʻaoraraʻa i te vārua taʻata. C'est ça ce que la Bible nous dit. Tā te Pīpīria e parau ra. Il vous a appelés à passer de l'obscurité ʻUa piʻi ʻoia ia ʻoutou mai roto mai te pōiri. à sa merveilleuse lumière, I terā māramarama ʻūmerehia ra. afin que vous ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia faʻaʻite. proclamiez. Pour que l'Église fonctionne comme lumière, la lumière du monde, ʻIa nehenehe te ʻĒtārētia riro ei māramarama nō teie nei ao. ses membres devaient vivre la vérité du Sainte-Écriture. E au ia te mau mero ʻia ora. Et pour que cela soit ainsi, ʻIa riro te la parole de Dieu doit devenir son fondement, E au ia te parau a te Atua riro e niu nōna. son fondement sûr. Terā niu pāpū maitaʻi. Le grand apôtre Jean va dire, Tē parau ra ʻo Ioane Bapetito, tē parau. Voici le message que nous avons entendu de Jésus et que nous vous annonçons. Teie te parau tā Ietu i parau e tā mātou i hinaʻaro faʻaara. Dieu, E māramarama. l'obscurité, si nous prétendons être en communion avec lui, Mai te peu tē manaʻo ra tātou ē, ʻua alors que nous vivions dans l'obscurité, E mai te peu tē ora ra tātou i roto i te pōiri. nous sommes des menteurs. E taʻata haʻavare ia tātou. Nous n'agissons pas selon la vérité. ʻAita tātou e rave ra i au En d'autres mots, la véritable Église ne peut pas compromis dans ses enseignements, I roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa. lorsqu'il s'agit de ses doctrines. I roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa. Car la Bible nous dit que Dieu est lumière et il n'y a aucune obscurité en lui. Nō te mea tē parau nei te Pīpīria e māramarama hoʻi te Atua e ʻaita e pōiri i roto iāna. C'est pour cela, Nō reira, la véritable Église de Dieu doit élever la parole pure de Dieu seul. Te ʻĒtārētia a te Atua e au ia hope i niʻa roa te parau a te Atua. Elle ne peut pas mélanger ses doctrines avec des traditions des hommes. ʻAita ʻoia e nehenehe e ʻānoʻi te parau mau e te haʻapiʻi, e mau peu a te taʻata. Elle ne peut pas enseigner un peu de la vérité et un peu des erreurs. ʻAita ʻōna e nehenehe e haʻapiʻi i te tahi vāhi iti. Non, pas du tout. Vāhi iti parau hape. La véritable Église de Dieu Te ʻĒtārētia mau a te Atua. va prendre garde des quatre fausses autorités que je vous ai partagées déjà. E au iāna ʻia ara maitaʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa hape. Tout ça, il faut faire attention. E au ʻia ara te mau ʻohipa atoʻa. Tradition, ʻOia hoʻi te mau peu a te taʻata. les coutumes, ʻAore rā te mau taʻere. la raison, ʻAore te feruriraʻa. les émotions. ʻAore rā te mea e putapū ai te taʻata. Ce sont des autorités qui viennent des hommes. E mau mana teie nō te taʻata. Elles ne se sont pas fiables. E ʻaita e nehenehe tātou e tiʻaturi atu ia rātou. Car tout ça vient des hommes. Nō te mea nō roto mai te mau mea atoʻa te taʻata. Et comme on a déjà vu, l'homme est tombé dans le péché. ʻUa ʻite tātou ʻua topa te taʻata i roto i te hara. Privé de la gloire de Dieu. ʻUa ʻere ʻoia i te haʻamaitaʻi a te Atua. Et à cause de notre nature pécheresse, E nō tō tātou nātura hara. à cause de cette courbure vers le péché, Nō te mea ʻua piʻo tātou i mua i te hara. vers le moi, I mua ia tātou. vers la terre, I mua i te hara, te fenua. Toutes ces courbures qui sont dans notre nature. Tō tātou piʻoraʻa, tō roto i tō tātou nātura. Nous ne pouvons pas dépendre sur ces quatre choses. ʻAita tātou e nehenehe e tiʻaturi i niʻa i taua mau mea e maha ra. Ce que nous avons besoin, Te mea e hiʻohia ra tātou. c'est un standard parfait qui nous mènera vers Dieu, vers le ciel, Hōʻē arataʻi pāpū ia ʻo tē tono ia tātou i roto i te raʻi. vers la bonne direction. I roto i te ʻāvaiʻa mau. Et la parole de Dieu est ce boussole qui nous mène vers Te Atua riro ia e ʻāvaiʻa ʻo tē arataʻi ia tātou i niʻa i te ʻēʻa mau. E au ia haʻamau. Tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau a te Atua. Afin d'éclairer les gens qui sont dans l'obscurité. Nō te haʻamāramaramaraʻa te taʻata i roto i te pōiri. L'Église de Dieu, donc, est cet instrument sur terre. ʻUa riro ia te ʻĒtārētia terā mauhaʻa i roto i te fenua. Afin de sauver des gens. Nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata. De libérer des gens. Nō te faʻaoraraʻa ia rātou, haʻatiʻamāraʻa ia rātou. Non pas dans le péché, ʻEiaha roto i tā rātou hara. Mais du péché. Mai roto mai rā te hara. Est-ce que quelqu'un peut dire amen ? Mea nehenehe te taʻata e parau āmene. Jean 8, le verset 32 nous dit, Ioane pene 6, ʻīrava 8, ʻīrava 3. Si vous restez fidèles à mes paroles, Mai te peu e haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i tāʻu ra parau. Vous êtes vraiment mes disciples. ʻUa riro mau ʻoutou ei pipi nāʻu. Est-ce que nous pouvons dire amen ? Mais ça, c'est l'Église. Pourquoi rester ? La vérité vous rendra libres. E nā taua parau e haʻatiʻamā ʻoutou. Beaucoup, beaucoup et beaucoup de ces églises qu'on trouve autour de nous E rave rahi i roto i te mau ʻĒtārētia tā tātou e mātaʻitaʻi nei, sont remplies des membres enchaînés dans le péché, ʻUa ʻī te mau mero tei tāʻamuhia i roto i te hara. Enchaînés dans l'alcool, ʻUa haʻafifihia i roto i te ʻava. Enchaînés dans la cigarette, I roto i te ʻavaʻava. Esclaves du concubinage, esclaves de l'adultère, Tītī o te ʻohipa, esclaves de toutes sortes de vanités, tae noa atu te mau ʻohipa faufaʻa atoʻa o te ao nei. Parce qu'ils ont rejeté la parole. Nō te mea faʻaruʻe rātou i te parau a te Atua. Ou bien ils sont en train de mélanger la parole et les traditions des hommes. ʻAore rā tē ʻānoʻi ra rātou te parau nā te Atua. Dieu, dans les derniers temps, I roto i te pō hopeʻa. Aura une église sur terre Tē vai ra tā te Atua afin de libérer des gens, Nō te haʻatiʻamāraʻa te mau taʻata. Non pas afin de faire des compromis. ʻEiaha rā nō te ʻimiraʻa i te faʻaruʻeraʻa. Oh, c'est pour cela, je vous dis, vous tous qui êtes là ce matin, Nō reira, e parau atu vau ia tātou i teie poʻipoʻi. Tous les Tahitiens qui m'écoutent, l'église de Dieu, Te ʻĒtārētia a te Atua. Vraiment d'exécuter des miracles physiques, E ʻere ia te faʻatupuraʻa i te mau temeio, des choses spectaculaires, te mau mea faʻahiahia, des divertissements, ʻaore rā te mau faʻaʻarearearaʻa, ou bien des fortes musiques, ʻaore rā te mau pē, comme si on est dans une boîte de nuit. Mai te mea tei roto tātou i te vāhi ʻoriraʻa. Non, c'est pas en rapport de parler en langue, ʻAore rā i roto i te parauraʻa, ou bien de promouvoir la culture, ou bien les traditions des hommes. ʻAore rā te faʻahaereraʻa i te parau taʻere māʻohi mua. La véritable église, Te ʻĒtārētia mau. S'agit de la guérison du cœur des gens. ʻO te faʻaoraraʻa ia te taʻata o te māfatu. De la parole de Dieu. Nā roto i te mana o te Vārua. Et à travers l'aide du Saint-Esprit, E nā roto i te Vārua Maitaʻi. La véritable église de Dieu Te ʻĒtārētia a te Atua. Est là afin de changer les pécheurs en saints. ʻO te tauiraʻa ia te taʻata hara i te taʻata moʻa. La véritable église de Dieu Te ʻĒtārētia moʻa a te Atua. Existe afin d'offrir la sainteté de Dieu dans la vie des gens. Tē vai nei ʻoia nō te pūpūraʻa te moʻaraʻa o te Atua. Est-ce qu'on peut dire amen ? La véritable église de Dieu Te ʻĒtārētia a te Atua. A pour mission d'offrir le vrai Dieu au monde. Te pūpū ra ʻoia te Atua mau i te mau mero atoʻa. Ce Dieu qui nous aime tant. Terā Atua ʻo tē here rahi ia tātou. Ce Dieu qui est saint, saint, saint. Terā Atua e toru tōna moʻaraʻa. Ce Dieu qui revient bientôt. Terā Atua ʻo tē fātata atu mai. Ce Dieu qui nous sauve et qui nous délivre du péché et non pas dans le péché. Terā Atua ʻo tē faʻaora ia tātou mai roto i te hara, ʻeiaha rā i roto i te hara. Et cette église va faire cela. Nā te ʻĒtārētia taua ʻohipa ra. À travers la parole de Dieu. Nā roto i te parau a te Atua. À travers les saintes écritures. Nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Non pas par les traditions païennes. ʻEiaha nā roto i te peu a te taʻata. Non pas par un faux Esprit Saint. ʻAore nā roto i te vārua hape. Écoute l'objectif de la mort de Jésus. ʻA hiʻo mai na te fā o tō Ietu poheʻa. Maris, aimez vos femmes. E te mau tāne, here tā ʻoutou mau vahine. Comme Christ a aimé l'Église. Mai te Mesia te here ra i tōna ʻĒtārētia. Et s'est livré lui-même pour elle. E ʻua hōroʻa iāna iho nōna. Afin de la sanctifier par la parole. Nō te haʻamoʻaraʻa iāna nā roto i tāna parau. Et après l'avoir purifiée par le baptême d'eau. I muri aʻe tōna haʻamāraʻa iāna nā roto i te pape. Voyez-vous le baptême ici ? Te pape o te papetitoraʻa. Purifiée par le baptême d'eau. Tāmāhia e te papetitoraʻa. La parole nous vient afin de nous mettre à part. E ʻua tuʻu mai hia te parau a te Atua nō te faʻataʻaraʻa ia tātou. Quel est l'objectif central ? E aha te fā? Afin de faire paraître devant lui. ʻIa nehenehe ʻia fā atu i mua iāna. Écoute bien l'objectif de l'évangile. ʻA hiʻo mai na te fā a te ʻĒtārētia. Afin de faire paraître devant lui. ʻIa nehenehe ʻia fā atu i mua iāna. Qui est lui ? ʻO vai ïa, ʻo ʻoia. Jésus lui-même. ʻO Ietu. Afin de faire paraître devant lui cette église glorieuse, Terā ʻĒtārētia hanahana. Sans tache, Pōroʻa ʻore. Ni ride, ʻAita e ni rien de semblable, ʻAita te mau mea mai teie te huru. Mais sainte et irrépréhensible. Terā te moʻa e te hapa ʻore. Est-ce que nous pouvons dire amen ? E nehenehe tātou e parau. Comment est-ce que nous allons pouvoir créer ce peuple saint ? Nāhea tātou i te hāmaniraʻa i teie nei pupu taʻata moʻa. Sans la parole de Dieu. Mai te peu ʻaita te parau a te Atua i roto. Oh, mes frères et mes sœurs, c'est pour cela l'Église de Dieu, Mau hoa here, nō reira, te ʻĒtārētia a te Atua. Dans les derniers jours, I te anotau hopeʻa. Existe afin de préparer les gens pour la vie éternelle. E faʻaineine ʻoia te pupu taʻata nō te ora mure ʻore. Je vous le dis ce matin. Tē parau ra vau ia tātou i teie poʻipoʻi. La véritable église, donc, de Dieu, Te ʻĒtārētia mau a te Atua. c'est pour aider les gens à s'en sortir du péché. Nō te tauturu i te taʻata ʻia haere mai rāpae mai te hara. Non pas afin de caresser les gens dans leur péché, ʻEiaha te taurumiraʻa te taʻata i roto i tā rātou hara. mais de les aider à rencontrer le vrai Dieu, Te tautururaʻa ia rātou ʻia ʻimi ia rātou terā Atua mau. à expérimenter le vrai salut. ʻIa ora rātou terā faʻaoraraʻahia ra ʻoia. Et afin de libérer ces gens de l'esclavage du péché. ʻO te faʻatiʻamāraʻa ia rātou mai roto mai te haʻatītīraʻa te hara. Amen. ʻĀmene. C'est de produire la sainteté dans la vie des membres. Faʻatupuraʻa te moʻaraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. Est-ce que vous êtes dans cette église ? Tei roto ānei ʻoutou i taua ʻĒtārētia? Est-ce que vous avez trouvé cette église ? ʻUa ʻitehia ānei ʻoutou te ʻĒtārētia? C'est une église qui va pas avoir peur d'appeler le péché par son nom. ʻEita taua ʻĒtārētia e riʻariʻa ʻia parau te hara. C'est une église qui va avertir aux gens du monde qu'il y a un conflit qui existe entre le bien et le mal. Tē parau ra Ietu tē vai ra te fifi i roto i te ʻino e te maitaʻi. Qu'il y a un diable qui existe. Tē vai ra hōʻē tiaporo e vai ra. Qu'il faut se donner entièrement à Jésus. E ʻia hōroʻahia te taʻata. Sinon, on est à la merci du diable. C'est une église qui va dire au monde que la mort est un sommeil. Te taʻoto roto teie nei ao. Qu'il n'y a pas de l'âme qui sort du corps pour aller vivre quelque part. ʻAita te taʻata pohe e haere ra, e ora ra. C'est une église qui va dire aux gens qu'il faut pas prier aux morts. E te ʻĒtārētia teie ʻo tē parau ē ʻeiaha e pure te taʻata pohe. C'est une église qui va prêcher sur les signes des temps. ʻĒtārētia teie ʻo tē poro i niʻa te Qui va avertir aux gens que nous sommes en train de vivre dans les derniers temps. E tāpaʻo hopeʻa teie tā tātou e ora nei. C'est une église qui va préparer le monde à rencontrer le Christ. E ʻĒtārētia teie ʻo tē faʻaineine te ʻĒtārētia ʻia fārerei i tōna Mesia. Oh, comment est-ce qu'il va faire cela ? Nāhea ʻoia e faʻatupuraʻa te reira? Il va pointer les gens à la croix de Jésus. E ʻoia e ʻūmene te C'est une église qui va montrer que c'est Jésus seul qui sauve. ʻO Ietu anaʻe tē nehenehe e faʻaora. C'est une église qui va aider les gens à bâtir leur vie sur la parole de Dieu. Nā taua ʻĒtārētia e tauturu te taʻata ʻia haʻamau tō rātou Qui va enseigner aux gens qu'il faut se faire baptiser pour être sauvé. Haʻapiʻi ʻoia te taʻata ʻia papetitohia ʻia ora. Ils vont enseigner aux gens que notre corps est le temple du Saint-Esprit. E haʻapiʻi ʻoia te mau taʻata ē tō tātou tino hiero nō te Vārua Maitaʻi. Qu'il y a une façon à manger. Tē vai ra te huru tāmāʻa. Il y a des choses qu'on ne devrait jamais boire. Tē vai ra te mau inu e ʻoi tātou ʻia inu. C'est une église qui va amener aux gens aux 10 commandements. E ʻĒtārētia teie ʻo tē ture te taʻata ʻia haʻapaʻo te ture 10. Afin de savoir comment vivre cette vie d'amour. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite nāfea te ora i te ora Amour pour Dieu. Te aroha i te Atua. Et amour pour ses frères. Te hereraʻa te taʻata, te vahine. C'est une église qui va enseigner au monde qu'il y a le vrai sabbat du septième jour. E ʻĒtārētia tē haʻapiʻi nei tē vai ra tā te Atua tāpati mau, te hitu o te mahana. Ah oui. ʻOia mau. Regarde qui est cette église. ʻA ʻite e aha rā te ʻĒtārētia. Apocalypse 14, le verset 12. Apotarupo pene 14, C'est ici la persévérance des saints. Te ʻō nei te faʻaoromaʻi a te feiā moʻa. Ceux qui gardent les commandements de Dieu. ʻO tē haʻapaʻo te ture a te Atua. Et la foi de Jésus. E te faʻaroʻo ia Ietu Mesia. Est-ce qu'on peut dire amen ? Nehenehe tātou e parau ʻāmene. Pas seulement la foi de Jésus, ʻEiaha noa te faʻaroʻo ia Ietu. mais les commandements de Dieu Terā te haʻapaʻo te parau a te Atua. vont enseigner les gens qu'il faut non pas seulement écouter aux commandements, mais obéir à la loi de Dieu. ʻEiaha te faʻaroʻo noa ra, te faʻatupu roa, faʻaʻohipa roa ra te parau a te Atua. Est-ce que vous êtes dans cette église ? Tei roto ānei tātou i taua ʻĒtārētia? Est-ce que vous avez trouvé cette église ? E ʻitehia ānei ʻoutou te ʻĒtārētia? Malheureusement, Hapehape. de nombreuses églises ne veulent pas enseigner sur la parole de Dieu en entier. E rave rahi mau faʻaroʻo ʻaita rātou hinaʻaro e haʻapiʻi. Beaucoup des églises ne veulent pas enseigner sur les commandements de Dieu. I niʻa i te ture a te Atua. Écoute ce que la Bible dit. ʻA faʻaroʻo na tā te Pīhaʻi C'est Jésus qui parle. ʻO Ietu te parau ra. Écoute ce que la Bible dit. ʻA faʻaroʻo tā te Pīhaʻi parau ra. Entrez par la porte étroite. ʻA tomo nā roto te ʻūputa ʻoaʻoa. Car large est la porte. Nō te mea tē ʻāʻano nei hoʻi te ʻūputa. Et facile est le chemin qui mène à la ruine. E mea ʻōhie roa te ʻēʻa o te hopeʻa o te tomo nā reira. Est-ce que vous avez entendu la parole de Dieu ? ʻUa faʻaroʻo nei ānei ʻoutou te parau a te Atua? Il y a deux portes. E piti te ʻūputa. Porte étroite. ʻŪputa ʻoaʻoa. Large, la porte large. ʻŪputa ʻāʻano. Hein ? ʻĀʻano. Malheureusement, beaucoup vont préférer de passer par la porte large. Te hapehape, mea rahi te mau taʻata haere nā roto i te ʻūputa rarahi. La porte large, c'est le chemin facile. ʻĀʻano, nō te mea, mea ʻōhie te mau mea atoʻa. Où on peut faire ce qu'on en veut. E rave tātou te mau ʻohipa tā tātou hinaʻaro. Hein ? On peut commettre l'adultère et on veut rentrer dans le ciel. Te faʻaturi. Mais la Bible nous dit, on peut pas faire cela. Te parau ra te Pīpīria, ʻaita tātou e nehenehe nā reira. Le chemin qui nous mène vers le ciel, Te ʻēʻa o te hōpoi ia tātou i te reira. C'est quoi ? E aha ia? Car large est la porte et facile est le chemin qui mène vers la ruine. Nombreux sont ceux qui passent par là. Tātou te haere nā roto i te ʻēʻa ʻāʻano. Tandis que, combien étroite est porte. Terā tē ʻoaʻoa nei teie nei ʻūputa. Et difficile le chemin. Rave ʻatā atoʻa teie nei ʻēʻa. Qui mène à la vie. ʻO tē hōpoi ia tātou i te ora ra. Peu nombreux sont ceux qui les trouvent. E rave, e mea iti roa rātou ʻo tē ʻimi i teie ʻēʻa. Beaucoup de gens vont être perdus. E rave rahi mau taʻata ʻo tē moʻe. Parce qu'ils cherchent la porte large. Tē ʻimi ra rātou terā ʻūputa ʻoaʻoa. Où ils peuvent faire n'importe quoi. E nō te mea, tē hinaʻaro rātou e rave. Manger leur morceau de porc. ʻAmu rātou te puaʻa māʻohi. Et ils pensent qu'ils vont aller au ciel. E tē manaʻo rātou e haere rātou i roto i te raʻi. Boire leur alcool. Inu te ʻava. Et ils pensent qu'ils vont aller au ciel. E tē manaʻo rātou e haere rātou i roto i te raʻi. Fumer. Te puhipuhi rātou ʻava. Commettre l'adultère. Te faʻaturiraʻa. Et ils pensent qu'ils vont aller au ciel. E tē manaʻo rātou e tomo rātou i roto i te raʻi. Non, mes frères et mes sœurs. ʻEita roa atu, te mau taeaʻe, mau tuahine. Étroit est le chemin. ʻUa ʻoaʻoa te Qui ciel. ʻO te ʻume ra ia tātou i te raʻi. C'est pour cela il faut lâcher. Mau mea atoʻa. Et puis il dit, gardez-vous des faux prophètes. E ara ʻoutou i te mau perofeta haʻavare. Ils viennent à vous déguisés en brebis, mais au-dedans, ce sont des loups. Haere mai rātou ia ʻoutou ra mai te mau māmoe ra, terā i roto ia rātou te mau uto ia. Ceux qui sont derrière ʻO rātou i muri mai. ces portes larges, Terā mau ʻūputa ʻaʻano. ce sont des faux prophètes. Mau perofeta haʻavare ia. Et beaucoup de gens sont en train de suivre ce que les autres disent au lieu que de suivre ce que la parole de Dieu dit. E rave rahi mau taʻata ʻo tē peʻe ra tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita rātou e peʻe ra tā te Pīpīria. Vous allez être perdus. E moʻe rātou. Nous allons tous être perdus si on n'est pas sérieux vis-à-vis de la parole de Dieu. E moʻe pauroa tātou mai te peu ʻaita tātou haʻapaʻo ra te parau a te Atua. Entrez par Tomo nā roto te ʻūputa ʻoaʻoa. Et peu rentreront par là. E rave, e mea iti rā te mau taʻata. Il y a des personnes parmi nous I rotopū ia tātou. sont en train de regarder où se trouve la majorité. Tē ʻimi ra rātou tei hea te tuhaʻa rahi. Hein ? Sont en train de suivre la foule. Tē peʻe ra rātou te pae rahi. Vous allez perdre votre âme. E nehenehe ʻoutou e ʻere. Parce que Jésus dit, ceux qui vont être sauvés seront quoi ? Peu nombreux. Rātou tē faʻaorahia, mea iti roa rātou. Parce que c'est pas tout le monde qui va vouloir suivre la parole. Nō te mea, ʻaita te taʻata e hinaʻaro e, Seulement les disciples qui vont vouloir le faire. Vous êtes des disciples. E pipi ānei ʻoutou ia Ietu? Si vous allez suivre la parole de Dieu. Mai te peu e pipi ʻoutou nā Ietu, e peʻe ʻoutou tā te Atua haʻapiʻi. Même si maman est contre vous, vous allez suivre la parole de Dieu. Mai te peu e tō ʻoutou vahine, tē ʻaro ra ʻoutou e peʻe ʻoutou. Même si papa vous arrache votre voiture, cette voiture qu'il vous a donnée. Noa atu e haru mai tō ʻoutou metua tāne, tē pereʻoʻo tā ʻoutou e faʻahoro ra. Même si vous perdez votre travail, Mai te peu e ʻere ʻoutou tā ʻoutou ʻohipa. un disciple reste fidèle à la parole de Dieu. E haʻapaʻo noa te pipi i te parau a te Atua. La parole de Dieu est Dieu lui-même. Nō te mea iho ia. Pasteur, E te ʻorometua. Lorsque Jésus reviendra, est-ce qu'il n'aura pas plus des églises ? ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu te Atua, ʻaita e rahi roa te ʻētārētia? Je vous pose la question. Tē ui ra vau ia tātou. Lorsque Dieu allait détruire la terre, ʻIa haʻamou te Atua i tō te ao nei. Lorsque Dieu la terre dans le temps de Noé. I tō te Atua haʻamou ra te ao nei. Est-ce que vous êtes en train d'écouter ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou. Ceux qui sont en haut, est-ce que vous êtes en train d'écouter ? ʻO tei muri roa, tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou. Lorsque Dieu va détruire la terre à travers l'eau et le déluge, ʻIa haʻamou te Atua te ao nei nā roto i te pape. Combien de l'arches est-ce qu'il y avait ? E fea, Combien ? Pahi e vai ra? Un seul. Hōʻē anaʻe pahi. Dans les derniers temps, il y aura une seule église I te anotau hopeʻa, hōʻē anaʻe ʻētārētia. qui va prêcher l'évangile. Ra i te taʻata. Bien qu'il y a des hypocrites dans cette église. Noa atu tē vai ra te mau taʻata haʻavarevare. Là, vous ne dites pas amen. ʻEita ʻoutou parau. Bien qu'il y a des hypocrites dans cette église. Noa atu tē vai ra te mau taʻata haʻavarevare. Dans le dernier temps, I te anotau hopeʻa. Dieu aura une seule église Hōʻē anaʻe tā te Atua ʻētārētia. qui va éclairer le monde ʻO tē faʻamāramarama atoʻa te ao nei. avec toutes ces doctrines qui sauvent. Nā roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa o te faʻaora i te taʻata. Est-ce que vous êtes dans cette église ? Tei roto ānei ʻoutou i taua ʻētārētia ra? La Bible nous dit, j'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas dans cet enclos. Roto te Pīpīria tē parau nei, māmoe ʻē atu tāʻu. Chers invités, est-ce que vous êtes en train d'écouter ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou te parau. Jésus dit, j'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas dans cette, quoi ? E māmoe ʻē atu tāʻu. Combien d'enclos est-ce qu'il y a ? ʻAita i roto i teie nei. Un seul enclos. Nana. Hōʻē anaʻe nana. Seule arche de Noé. Hōʻē anaʻe pahi. Seul corps. Hōʻē anaʻe tino. Une seule foi, Paul nous dit. Hōʻē anaʻe faʻaroʻo. Et Jésus dit, je dois aussi les conduire. E ʻoia, ʻia arataʻi atoʻa ia rātou. Elles écouteront ma voix. E faʻaroʻohia rātou tōʻu reo. Et elles deviendront un seul troupeau. E riro atu ra rātou hōʻē anaʻe nana. Combien de troupeaux ? E fea nana? Un seul troupeau. Hōʻē anaʻe nana. Avec un seul berger. E hōʻē anaʻe tīaʻi māmoe. Amen. ʻĀmene. Il y a des brebis présentement là que je parle. Tē vai ra te tahi mau māmoe i ʻō nei, tē paraparau ra vau. Qui n'ont pas dans cette bergerie, qui ne sont pas dans cette bergerie. ʻAita rātou i roto i teie nei ʻāua nei. Jésus revient bientôt. ʻUa fātata Ietu i te hoʻi mai. Et vous êtes en train d'écouter ce message parce que Dieu vous aime. Tē faʻaroʻo ra ʻoutou i teie nei paraparau nō te mea ʻua here Ietu ia ʻoe. Il y a des décisions à prendre. Tē vai ra te faʻaotiraʻa e ʻoia ʻoutou ia rave. Afin de quitter l'erreur. ʻIa faʻaruʻe ʻoutou te mea hape. Quitter ces traditions. ʻIa faʻahoʻi tātou te parau nō te taʻere. Certains ont été trompés dans l'enclos des loups. ʻUa haʻavarehia ʻoutou i roto i te nana a te ruto. Trompés. Haʻavarehia. Mais ce n'est pas trop tard. Terā rā, ʻaita i maoro roa. Car Jésus dit, Nō te mea tē parau ra Ietu ē. Mes brebis écoutent ma voix. Tē faʻaroʻo nei tāʻu mau māmoe i tōʻu reo. Je les connais et elles. ʻO vai rā rātou e tē peʻe mai ra rātou iāʻu. Est-ce que vous êtes des vrais enfants de Dieu ? Riro mau ʻoutou te Atua. Si vous êtes des vrais enfants de Dieu, Mai te peu terā tō ʻoutou huru. Dieu vous appelle à lâcher l'erreur. Tē piʻi mai nei te Atua ia tātou ʻia faʻaruʻe i te hape. Sortir du péché. ʻIa haere mai rāpae i te hara. Joignez la vérité. ʻIa ʻāmui ʻoutou i roto i te parau mau. Joignez l'église de Dieu. ʻIa ʻāmui ʻoutou i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. Est-ce que vous avez trouvé cette église ? ʻUa ʻitehia ānei ʻoutou taua ʻĒtārētia ra? Je pense que vous avez cette église ici à Tahiti. E tē vai ra terā ʻĒtārētia i Tahiti nei. Je pense, je crois fermement. Tē manaʻo nei au, e tē tiʻaturi nei au. C'est pas par hasard que vous êtes ici ce matin. E ʻere mea hape noa tō ʻoutou taeraʻa mai i ʻō nei i teie poʻipoʻi. Quelle est votre réponse à Dieu ? E aha tā ʻoutou pāhonoraʻa i te Atua? Je me rappelle lorsque j'étais à Vanuatu. Tē haʻamanaʻo ra vau i tō haereʻa i Vanuatu. J'étais en train de faire face à un problème très grave. Tē ū ra vau i te fifi ʻino roa. Parce que j'étais en train de prêcher la vérité et les églises qui ont été frustrées. Tē poro ra vau i te ʻevaneria e te mau ʻĒtārētia haʻati ra ʻua riri rātou. Parce que le message était présenté sur la télé. Nō te mea ʻua faʻahitihia te parau i roto i te ʻāfata teata. Et je vous assure que les églises dans Port Vila étaient vides dans les dimanches. I roto i taua ʻoire ra, e ʻaita te taʻata e dimanche i roto i te ʻoire. À cause des campagnes que je faisais, toutes les gens venaient écouter et commençaient à garder le vrai sabbat. Nō teie nei mau pororaʻa, e rave rahi mau taʻata ʻo tē haere mai faʻaroʻo i teie nei mau paraparauraʻa. Et il y avait une église toute particulière qui n'était pas contente. E tē vai ra hoʻi ʻĒtārētia ʻaita ʻoia i māuruuru roa aʻe. Un jour, juste avant d'aller en haut pour aller prêcher, Hōʻē mahana hou vau ʻa haere i niʻa nō te paraparau. J'ai reçu un appel de la part d'une police, un police. E ʻua faʻaroʻo atu ra vau te tahi niuniu nō te tahi mūtoʻi. Monsieur, est-ce que tu peux changer tes sermons ? E ʻorometua, e nehenehe ānei ʻoe e taui i tā ʻoe paraparauraʻa? Je dis, quoi ? E aha nei? Il me dit, oui, parce qu'on est en train d'avoir problème avec cette... Tē fifi ra mātou i te tahi atu mau ʻĒtārētia. Et mon cœur battait. E tō te mea ʻo tūpeʻepeʻe tōʻu māfatu. Je dis, écoute, monsieur, je peux pas changer mon sermon. E tē parau ra vau, ʻaita e nehenehe e taui noa aʻe tāʻu parau. Car c'est une question de vie ou de mort pour ton peuple. E parau teie nō te pohe ʻaore rā te ora nō tō ʻoe nūnaʻa taʻata. Lorsque j'ai dit ça, c'est là que j'ai réalisé que je parlais à un policier. E tōʻu parauparauraʻa mai te huru nā ʻō atu ra vau, tūpeʻepeʻe tōʻu māfatu. Peu de foi. Mais heureusement, il me dit, je comprends, monsieur. Terā rā, ʻua parau mai ʻoia, tē māramarama atu nei au. Il me dit simplement que vraiment, il y a une église toute particulière. E tē parau ra ʻoia tē vai ra te hōʻē ʻĒtārētia. Où il y a le prêtre qui est en train de s'énerver. Te pōpe e riri nei. Et je suis allé prêcher. E ʻua haere atu ra vau e poro. Ils ont continué à téléphoner à la police. Tāmau ā rātou i te tāniuniu. Et finalement, la police, le chef de la police dit, écoute, on va envoyer quatre policiers. E parau atu ra te taʻata mūtoʻi ē, e hōpoihia e maha mūtoʻi. Afin de voir, afin de voir, comme ces quatre policiers qui passaient tout à l'heure là. E mai te mau mūtoʻi e haere mai ra. Quatre policiers, on va envoyer. E maha mūtoʻi tā mātou e tono atu. Afin d'écouter son sermon. Nō te faʻaroʻoraʻa i tāna parau. Et s'il est en train de dire des choses contre, Mai te peu e tē parau ra te tahi parau, on va l'empêcher. E tāpeʻa mātou iāna. Car ce pays est libre, on n'a pas le droit de vraiment empêcher les gens de prêcher. Nō te mea e fenua tiʻamā teie, ʻeiaha e poro te tahi mau parau. Ils ont envoyé quatre policiers. E maha mūtoʻi tei tonohia mai. On a baptisé tous les quatre policiers. E maha te mūtoʻi, Amen. Tei papetitohia. On joue pas avec Dieu. On se moque pas de Dieu. ʻEita e nehenehe e faʻaʻō i te Atua. Et ce qui est incroyable, E te mea faʻahiahia roa atu. Ces quatre policiers sont devenus mon garde de corps. ʻUa riro teie nei mau taʻata mūtoʻi nei, mau taʻata tīaʻi. Parce que c'était grave. Nō te mea, mea faufaʻa. L'église était plus frustrée encore. E ʻua riri roa te ʻĒtārētia. Ils ont menacé de me tuer. ʻUa hinaʻaro rātou e tāpare haʻapohe iāʻu. Il y avait des moments très tenses, très difficiles. Tē vai ra te mau taime fifi roa. Il y avait un jour où je devrais parler à mon épouse, je voulais pas la dire ce qui se passait. E te hōʻē mahana ʻua hinaʻaro parau, ʻaita ʻua hinaʻaro parau. Parce qu'ils ont téléphoné à la mission pour dire qu'ils vont écraser l'endroit, le stade. E ʻua parau rātou, e haere mai rātou, e tono mai rātou te tahi mau pereʻoʻo nō te vāvāhi. Chercher où j'habitais afin de venir me casser la maison et tout ça. E ʻimi te vāhi nohoraʻa nō te haere mai vāvāhi. Littéralement, Terā rā. Chaque soir, Te mau pō atoʻa. Ces quatre policiers étaient là. Haere mai te mau, Enfin, il y avait les autres policiers, hein, il y avait les autres policiers, ainsi bien que les quatre aussi. Tē vai atoʻa ra te tahi atu mau mūtoʻi ʻo te... Il y avait trois voitures. E toru pereʻoʻo. Ça ne m'est jamais arrivé. ʻAita hōʻē mea tupu mai te huru. Trois voitures avec sirène, la sirène. Oui, oui, oui. E terā mau taʻi tō rātou. Qui venaient me chercher. Haere mai rātou iāʻu. J'étais au milieu dans la voiture. Tei rōpū vau i roto i te pereʻoʻo. Il y avait deux, un devant, un derrière. Tē vai ra hōʻē mūtoʻi i mua, hōʻē mūtoʻi i muri. Qui m'escortaient aller-retour dans ma maison. E teie rātou e arataʻi nei iāʻu i roto i tōʻu ʻutuāfare, e haere rāpae, haere. Même pour aller à la toilette. E tae noa atu i haere. Deux policiers qui m'accompagnaient pour aller à la toilette. E teie rātou haere mai. Chaque soir. E feʻi mai rātou iāʻu te mau pō atoʻa. Bien sûr, je me sentais gêné, j'ai pas besoin de ça. Mon Dieu est mon sauveur, mon Seigneur. ʻUa fifi vau, e ʻaita vau hinaʻaro te mau taʻata te peʻeraʻa iāʻu. Mais quelquefois, Dieu Te tahi mau taime te Atua doit faire des choses e ʻo ia nei ʻia rave te tahi mau ʻohipa. pour confondre la sagesse de ce monde. Nō te faʻafifiraʻa te paʻari o teie nei ao. Ces mêmes personnes qu'ils ont envoyées pour me casser, Te mau taʻata tā rātou i tono nō te vāvāhi iāʻu. ce sont ces mêmes personnes qui m'ont protégé. ʻO rātou tei pāruru iāʻu. Est-ce que nous pouvons dire amen ? E nehenehe tātou e parau āmene. Mes frères et mes sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine. qu'en est-il de vous cet après-midi ? E aha ia tō ʻoutou huru i teie mahana? Chers invités, Mau hoa manihini. il y a un ciel à gagner. Tē vai ra te tahi Il y a un enfer à éviter. E tē vai ra te tahi hāte e ʻia ʻāpeʻehia. Namor, est-ce qu'on a des cartes de décision ? E tē vai ra ānei te tahi tāreta nō te faʻaotiraʻa? On aimerait partager des cartes de décision à ceux qui veulent se joindre à l'Église de Dieu. ʻUa hinaʻaro mātou e hōroʻa i teie mau tāreta ia ʻoutou, ʻōpereraʻa. Vous étiez là pendant presque trois semaines, deux semaines. Fātata piti hepetoma tō ʻoutou taeraʻa mai. Vous avez entendu des messages qui vous a confirmé que, wow, Faʻaroʻo ʻoutou te tahi mau poroporo, tē faʻaʻite mai ia tātou ē. Dieu a une église. E tē vai ra tā te Atua ʻĒtārētia. Et que vous avez compris que Dieu est en train de vous appeler à la repentance. E tē hinaʻaro nei te Atua ʻia tātarahapa ʻoutou. À être plongé dans le baptême. E ʻia pāpetitohia ʻoutou. À démarrer une nouvelle vie. ʻIa haʻamata ʻāpī te tahi oraraʻa e te Atua. Et Jésus est en train de vous dire, c'est maintenant. Tē piʻi mai ra Ietu i teie nei rā. Et vous êtes en train de dire, qu'est-ce que je dois faire maintenant ? Tē parau ʻoutou, e aha tāʻu e rave i teie nei? Mais le baptême, c'est pas seulement de s'identifier avec Jésus, Te pāpetitoraʻa e ʻere ia te oraraʻa mai iā Ietu ra. mais s'identifier avec l'Église de Dieu. Terā te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia a Ietu Metia. Je lance ce défi à tout le monde. Tē piʻi nei vau i te tāʻatoʻaraʻa. Ne regarde pas à gauche ni droite. ʻEiaha e hiʻo i te Regarde à Jésus ʻA hiʻo iā Ietu. à travers sa parole. Nā roto i tāna parau. Et fais le bon choix. ʻA rave i te māʻitiraʻa maitaʻi. Et Dieu va vous bénir. Partagez ces papiers, s'il vous plaît. E nā te Fatu e haʻamaitaʻi ʻoutou. Partagez ce qu'on a. Pour ceux qui n'ont pas eu cette carte de décision hier soir, Mai te peu ananahi ra ʻaita teie nei parau i ʻōperehia ʻoutou. vous voulez lever votre main ʻA hōpoi tō ʻoutou rima i niʻa. et dire, j'aimerais avoir ces cartes de décision. Hinaʻaro vau teie nei mau parau e ʻia ʻōperehia. Nos invités qui sont là, Te mau manihini ʻo tē tae mai. Dieu est en train de vous appeler. Tē piʻi ra te Atua ia tātou. Ne regarde pas à gauche, à droite. ʻEiaha e hiʻo i te ʻaui, i te ʻaui. Vous savez que vous devrez être lavés par l'eau. ʻUa ʻite ʻoutou, e ʻoutou ʻia tāmāhia te pape. Par le baptême. Nā roto i te pāpetitoraʻa. Démarrer une nouvelle vie. Haʻamata te oraraʻa ʻāpī. En obéissant à la parole de Dieu. Nā roto i te auraroraʻa tā te Atua parau. Remplissez ces cartes. ʻA faʻaʻī teie nei mau parau. Tous ceux qui ont besoin de ces cartes, il y a ceux qui sont en haut. ʻOutou tē hinaʻaro teie nei parau. Je vois beaucoup de mains qui montent en haut. N'hésitez pas. E mea rahi. Remplissez ces cartes. Faʻaʻī teie nei mau parau. Car Jésus vous appelle à la repentance. Nō te mea tē piʻi ra Ietu ia ʻoutou ʻia tātarahapa. Et Jésus veut que vous rentrez dans l'arche. E ʻua hinaʻaro Ietu ʻia tomo ʻoutou i roto i taua pahī ra. Afin de se préparer pour le ciel. Nō te faʻaineine ia ʻoutou nō taua raʻi ra. Même avant qu'il sera trop tard. Hou ʻa maoro roa ai. Est-ce qu'il y a quelqu'un ? Mai te peu tē vai ra hōʻē taʻata. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est en train de pousser son rendez-vous avec Dieu ? Tē vai ra te tahi taʻata ʻo tē faʻanuʻu ra terā fārereiraʻa i tōna Atua. Vous êtes en train de dire, c'est vrai, c'est la vérité que j'ai entendue. Parau mau, ʻua faʻaroʻo vau i te parau mau. Mais pas maintenant. Terā rā, ʻeiaha teie nei. La Bible nous dit, si vous entendez Tē parau ra te Pīpīria, mai te peu ʻua faʻaroʻo ʻoutou tōna reo. ʻEita tō ʻoutou ʻāʻau. On ne sait pas si on aura encore E ananahi ānei. prochain. Te tāpati haere mai nei. Il y aura un grand baptistère qu'on va mettre là. Faʻatupuhia te pāpetitoraʻa rahi i ʻō nei. Afin de baptiser les disciples. Nō te pāpetitoraʻa te mau pipi nā Ietu. Ceux qui veulent donner leur vie à Dieu. ʻO tē hinaʻaro i te hōroʻa tō ʻoutou oraraʻa nō Ietu. Aujourd'hui, c'est le jour de dire à Jésus, me voici. Teie te mahana nō te parauraʻa ia Ietu, teie au. Je te donne ma vie. Tē hōroʻa nei au tōʻu oraraʻa. Comme ces quatre policiers l'ont fait. Mai teie nei nā taʻata mūtoʻi ʻo tē hōroʻa i tō rātou oraraʻa. N'hésite pas de remplir ces papiers. ʻEiaha e fāʻaʻa tō ʻoutou manaʻo. Ne regarde pas ce que papa ou maman va dire. ʻEiaha ʻoutou e hiʻo e aha tā pāpā. Ou même votre église va dire. ʻAore rā e aha tā ʻoutou ʻētārētia e parau. Chaque personne aura à rendre compte dans le jour du jugement. Nō te mea e fā atu te taʻata tātaʻitahi i mua i te haʻavāraʻa. Chaque personne. Te taʻata tātaʻitahi. Aujourd'hui, si vous choisissez Jésus, Mai te peu teie nei mahana ʻua māʻiti ʻoutou ia Ietu. à travers le baptême, Nā roto i te pāpetitoraʻa. Jésus va vous défendre au jour du jugement. Nehenehe Ietu e pāruru ia ʻoutou. Donc, cherchez ces papiers. Pour ceux qui n'ont pas encore les papiers, Nō ʻoutou ʻaita teie nei parau i roto ia ʻoutou. levez la main. ʻA hōpoi tō ʻoutou rima i niʻa. Et nous allons vous donner. Il y a encore là, ici. Tē vai faʻahou ra i ʻō nei, i ʻō. Il y a beaucoup qui sont ici. E rave rahi, e tē ani ra rātou te parau. Pour ceux qui ont reçu leur papier, qui sont hier, papier dans la boîte à la fin. E hōpoi ʻoutou tā ʻoutou parau i roto i te Et pour ceux qui sont en train de remplir, ʻOutou tē fāʻi ra. N'oubliez pas de déposer vos papiers ici dans la boîte. Haere mai e tuʻu tā ʻoutou mau parau i roto i teie mau ʻāfata i mua nei. Et Dieu va vous richement bénir. E nā te Atua e haʻamaitaʻi rahi mai ia ʻoutou. Elle veut, ok, notre sœur veut témoigner. Est-ce qu'on peut lui donner la chance ? Dieu soit loué. On a été béni par cette femme. On va la donner un micro pour parler. Tu peux naître de nouveau, tu comprends ? Amen. Amen. Hier, j'ai été très mal. Toutes les semaines, je suis venue, c'était tellement merveilleux, mais hier, j'ai eu une journée très, très dure. Hier soir, ça a été très dur pour moi. Et aujourd'hui, je témoigne que je ne veux pas écrire sur le papier. Je témoigne devant vous que j'ai choisi Jésus. Amen. Je veux être son disciple. C'est lui qui va faire son travail en moi. Je sais pas trop parce que ça fait 32 ans. J'ai été touchée par sa grâce. Amen. J'ai servi Jésus chez les catholiques. Et après tout ce que j'ai appris aujourd'hui, je vais pas juger mon église. Amen. Il m'est pas permis de les juger. Yes. Mais j'ai choisi Jésus aujourd'hui, la vérité. Amen. Et je veux vivre sa parole. Amen. Et donc, je vais pas attendre le papier, je vais pas écrire sur le papier, mais je témoigne devant pasteur que, ben, j'ai choisi de de se faire baptiser. Cette église. Amen. Praise the Lord. Amen. Dieu soit loué. Haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira. Dieu soit loué. Haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira. Notre sœur Linda a été touchée pendant toutes ces deux semaines. Te roaraʻa hepetoma e piti, ʻua putaputa ʻāʻau. Elle est même venue les matins, tous les matins, elle est venue à 5 heures pour écouter la parole. Haere atoʻa mai te poʻipoʻi roa i te ʻāhia te hora 5, i te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua. Elle a soif du Dieu vivant. ʻUa poʻihā ʻoia terā Atua ora. On va changer, on va retourner sur mon écran. E mea tātou i niʻa tā tātou tāpura. Et non pas seulement elle, mais aussi bien sa fille qui était là. Ses deux filles d'ailleurs. Tae noa atu tāna e piti tamariʻi. Vous connaissez Sabrina qui chante pour le pays. ʻUa ʻite ʻoutou ia Sabrina ʻo tē hīmene. Elle a été touchée elle aussi, ainsi bien que Grâce. ʻUa putaputa atoʻa tōna ʻāʻau, tae noa atu ia Grâce. C'était pas facile parce qu'ils aimaient leurs églises. E ʻere te mea ʻōhie nō rātou nō te mea ʻua here atoʻa rātou tā rātou ʻētāretia. Mais elles ont réalisé qu'il y a un ciel à gagner. Terā rā ʻua ʻite rātou e au ia rātou ʻia rē i te reira. E ʻia haʻapae hoʻi rātou i te hāte. Linda me racontait combien elle a soutenu son église. ʻUa ʻite, ʻua parau Linda ē, ʻua turu ʻoia tāna ʻētāretia. Elle a même construit une église, elle et son mari. ʻUa patu atoʻa ʻoia te hōʻē ʻētāretia ʻoia e tōna hoa tāne. Mais c'est Jésus qui parle maintenant à son cœur. Terā rā ʻo Ietu terā paraparau i roto i tōna ʻāʻau. Elle veut se donner maintenant à Jésus. Hinaʻaro ʻoia e hōroʻa iāna ia Ietu. Quel miracle ! Auē ia temeio. Sûrement. ʻOia mau. Sûrement, il y a beaucoup qui sont là parmi nous. E rave rahi paʻi i rotopū ia tātou. Qui ont soutenu leur église. ʻO tē turu i tāna ʻētāretia. N'oublie pas, il faut aimer ces personnes-là. ʻEiaha e haʻamoʻe, e au ia ʻoutou ʻia here taua mau taʻata. Je vous ai parlé du système qui est tombé. E teie noa faʻanahoraʻa o tei hiʻa. Pas les gens, les gens. Dieu a tant aimé les gens du monde. ʻEiaha rā terā mau taʻata, ʻua here hoʻi te Atua terā mau taʻata. C'est pour cela on n'a pas le droit de critiquer ou de pointer le doigt, non. ʻAita e au ia tātou ʻia haʻavā, ʻaore ʻia faʻahapa te mau taʻata. C'est les systèmes qui sont tombés. Terā mau faʻanahoraʻa o tei hiʻa. Et il faut sortir et choisir la vérité. E ora ʻia ʻiriti ʻē ia rātou mai roto mai te mau ʻohipa. Il y a beaucoup parmi nous, c'est la même chose. E rave rahi i rotopū ia tātou. Vous êtes en train d'avoir peur de ce que les autres vont dire. Tē riʻariʻa ra paha ʻoutou te mea tā te taʻata e nehenehe e parau. Un disciple, il a la crainte, la peur de Dieu, non pas la peur de ce que les autres vont dire. Te pipi a Ietu, te ʻiaʻia roa ʻoia i mua i te Atua, ʻeiaha rā i mua i te taʻata. E ʻere ānei? Un disciple, pour lui, ce qui préoccupe un disciple, c'est que ce que Jésus va me dire au jour du jugement. E haʻapeʻapeʻa roa ʻoia tā Ietu e nehenehe e parau iāna ʻia tae mai te haʻavāraʻa. Qu'est-ce que tu as fait avec cette vérité-là que je t'ai donnée ? E aha tāʻu i rave i te parau mau tāʻu i hōroʻa atu nā ʻoe? C'est ça la question. Terā te uiraʻa. Nous voulons chanter ce chant en terminant. Nehenehe tātou e hīmene i te hīmene. Je vais demander à mes groupes de venir devant. Tu peux naître de nouveau, tu peux tout recommencer. Vous connaissez ce chant ? Vous ne connaissez pas ? Je vais vous montrer un chant là maintenant. On n'a pas la guitare ici, hein, non ? On n'a pas de guitare, hein ? Si vous ne connaissez pas ce chant, vous devrez apprendre ce chant. E ʻo ia ʻoutou i haʻapiʻi i teie hīmene. Personne connaît ce chant sur le piano ? Lucien, tu connais pas ? Ah, là. Hein ? Là, je vais vous dévancer. Tu chantes, je joue. Hein ? Ok, je vais essayer. E tāmata vau te haʻuti. Est-ce qu'on peut mettre sur ré ? Il y a transpose, ça ? Non, il y a pas. Ok. Aïe, aïe, aïe. Je pense pas, hein, s'il y avait la guitare. À moins que je joue ça. Tu peux naître. Il y a une guitare derrière. Il y a la guitare ? Il y a une guitare ? Ah, ben super. Amen, il y a une guitare là-bas. Je demande à mon épouse de venir, s'il vous plaît. Tu vas m'aider ? Amen. Ok. Ma chérie est là ? On va se mettre debout et nous allons chanter ce chant. ʻIa vai tātou i niʻa. Mi. Ok, on aura un là-bas ? C'est bon. Ok. Écoute bien les paroles de ce chant, c'est exactement ce qui se passe dans cette salle. E paʻi tupu ra i roto i teie nei piha nei. Tu peux naître de nouveau, tu peux tout recommencer, balayer ta vie passée et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour... On reprend. Berger, on reprend. Tu peux naître. Tu peux naître de nouveau. Tu peux tout recommencer. Balayer ta vie passée. Et repartir. Et repartir à zéro. Et repartir à zéro. Avec Jésus pour berger. Et repartir à zéro. Et repartir à zéro. Avec Jésus pour berger. Tu veux boire, tu peux boire de cette eau, source de la pureté, source de la vérité. Tu peux boire, tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux être, tu peux être pardonné pour tous tes péchés passés, car Jésus a tout payé. Tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix, source de la liberté. Et repartir à zéro, et repartir à zéro, avec Jésus pour berger. Et repartir, et repartir à zéro, et repartir à zéro, avec Jésus pour berger. Amen. Amen. Quel privilège que nous avons de repartir à zéro. Auē fānaʻo nō tātou i te haʻamanaʻo ʻāpī ra tō tātou oraraʻa. Quel Dieu extraordinaire. Auē Atua faʻahiahia mau tō tātou. De donner la chance à un pécheur Fānaʻo i te taʻata hara. de changer sa conduite Te tauiraʻa tōna huru. et de vivre pour Dieu. ʻIa ora ʻoia nō te Atua. Quel Dieu merveilleux Auē Atua faʻahiahia. qui donne le privilège ʻO tē hōroʻa ra terā fānaʻo. à un voleur I terā taʻata ʻeiā. de cesser de voler, I te faʻaearaʻa i te ʻeiā. à un adultère Te taʻata faʻaturi. de renoncer sa vie passée, ʻIa haʻapae ʻoia terā oraraʻa tahito tōna. à un homosexuel Te taʻata māhū. de démarrer à zéro. I te haʻamata ʻāpīraʻa te hōʻē oraraʻa. Dieu vous lance cette invitation. Tē tītau mai ra te Atua ia tātou. S'il y a quelqu'un qui n'a pas encore eu cette carte, Mai te peu tē vai ra te hōʻē taʻata ʻaita te tareta i roto iāna. Après le rendez-vous, viens voir notre sœur Namo. I muri aʻe, ʻia haere mai, ʻia oti tā tātou pureraʻa. Et vous aurez la chance de prendre la décision. Hōroʻahia atu te fānaʻo ia ʻoutou i rave i te faʻaotiraʻa. Prions le Seigneur. E pure tātou i te Fatu. Notre bon et tendre Père céleste. E tō mātou Metua here i te ao ra, ʻoe Iehova. Merci que tu nous as clarifié les choses. Māuruuru i te mea haʻamāramarama ʻoe ia mātou. En rapport de la véritable Église. I niʻa i te parau mau, te ʻĒtārētia mau. Quelle grâce que tu nous fais. Auē ïa aroha nō ʻoe ia mātou nei. Afin de connaître la vérité. ʻIa ʻite mātou te parau mau. Beaucoup étaient en train de chercher. E rave rahi tē ʻimi ra te parau mau. Et de chercher. E te ʻimiraʻa. Afin de connaître où se trouve la véritable Église. ʻIa ʻitehia e rātou terā ʻĒtārētia mau. Pour se préparer pour le ciel. Nō te faʻaineine ia rātou nō te raʻi. Et ils ont trouvé cela. E ʻua ʻitehia e rātou te reira. Je loue ton nom pour Linda qui a pris cette décision. Tē haʻamaitaʻi nei au i tō ʻoe iʻoa nō Linda ʻo tē rave taua faʻaotiraʻa. Elle m'a dit cette semaine, tout doucement, je vais apprendre. E ʻua ʻite, ʻua parau ʻoia e haʻamata ʻua tāpiʻi, marū noa. Mais aujourd'hui, c'est allé très rapide. Terā, teie mahana ʻua ʻoiʻoi aʻe. Elle a compris qu'il y a un ciel à gagner. ʻUa ʻite ʻoia e au i ʻō. Un enfer à éviter. I roto terā ao. Elle a trouvé le trésor. ʻUa ʻitehia iāna terā taoʻa rahi. Où se trouve le trésor ? E tei hea taoʻa. Elle a trouvé cette véritable Église. ʻUa ʻitehia iāna terā ʻĒtārētia mau. Que tu puisses montrer à chacun d'entre nous ʻIa ʻite, ʻia faʻaʻite ʻoe ia mātou tātaʻitahi. Quelle est la véritable Église. Tei hea taua ʻĒtārētia mau. Mais plus que ça, Hau atu te reira. Que tu puisses inspirer chacun d'entre nous ʻIa faʻaroʻo mai mātou tātaʻitahi. De prendre la bonne décision. ʻIa rave mātou te faʻaotiraʻa maitaʻi aʻe. Avant que ce soit trop tard. Hau ʻa maoro roa ai. Il y a ceux qui écoutent sur l'écran Tē vai ra te mau taʻata ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra ia mātou. De l'ordinateur, I roto i te ʻāfata roro uira. Dans des églises, I roto i te mau ʻĒtārētia. Touche-les. ʻA tāpeʻa ia rātou. Il y a ceux qui sont déjà touchés. E tē vai ra te mau taʻata ʻo tē putapū ana tō rātou ʻāʻau. Qu'ils puissent maintenant prendre la décision de te suivre. ʻIa rave rā rātou te faʻaotiraʻa ʻia peʻe iā ʻoe. Il y a ceux parmi nous qui luttent. Tē vai ra i roto ia mātou tē ʻaro ra. Peut-être ceux sur la radio qui écoutent. Tē faʻaroʻo ra rātou te rātio. Travaille dans leur cœur. ʻA ʻohipa i roto i tō rātou oraraʻa. Afin qu'ils puissent faire le bon choix. ʻIa rave rātou te maʻitiraʻa maitaʻi. De entrer par la porte étroite. ʻIa tomo rātou nā roto i te ʻūputa oaoa. De laisser la porte large. ʻIa vaiiho rātou teie ʻūputa ʻaʻano. Où la majorité vont rentrer. I reira te rahiraʻa o te mau taʻata haere ai. Fais ce miracle Faʻatupu taua temeio ra. dans les cœurs de chacun d'entre nous. I roto i te ʻāʻau o te taʻata tātaʻitahi. Afin que ce sabbat qui vient, ʻIa nehenehe te tāpati haere mai nei. beaucoup vont se donner à toi. E rave rahi o te hōroʻa ia rātou nō ʻoe. Parce qu'ils t'aiment. Nō te mea ʻua here mau rātou ia ʻoe. Maintenant, Seigneur, Teie nei rā, teie nei, que nous puissions apprécier la nourriture que tu nous as donnée. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaʻohipa i teie nei Et prépare-nous pour les messages de cet après-midi. E ʻia faʻaineine hoʻi mātou nō te mau paraparau nō teie nei poʻipoʻi. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. ʻĀmene. Nous vous rappelons Faʻaarahia atu nei tātou. que cet après-midi, nous allons passer des moments agréables ici. E rātere tātou te taime maitaʻi. Bien sûr, ça va pas commencer à 2 heures. Tu es mort pour moi sur la croix, ton sang, Seigneur, a coulé à cause de mes péchés. Mais aujourd'hui, je suis libéré. Gloire à toi, Seigneur.